Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkish spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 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 Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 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 Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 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 Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get Bárshege assalawma áleykum, aǵayinler. Amansızlar ma? Sizler menen Ridva. Búgin kórisip turǵanıma quwanıshlıman. Ne gáp? Amansızlar ma? Al, mende jaqsı. Короче, búgin baslawımız kerek. Mına ásten qoydım, ya. И потом matchqa ketiwimiz kerek, jege. Prak boladı, до конца boladı. Búgin qansha match oynay alamız, jigitler? Sizlerdiń поддержкада bolsańızlar, erteń tańǵa shekem prak qılıp kóremiz. В общем, стрим qılıp kóremiz. Sebebi adam az bolıp qalıwı múmkin ǵoy. Sizler qanshaǵa deyin shıday alsańızlar, soǵan shekem prak boladı. Al, men tayın. Ne gáp, роднойлар? Eń aldımen, jege, стрим rekke shıǵıw ushın полностью háreket etemiz. А так, ózim háreket etemen. Qolımnan kelgenshe, al sizlerden qollaw, ya? Al, qalay qollaw kórsetesizler? Ekran ústin basıp tursańızlar, layk basatın knopka shıǵadı. Házir etip layk basa almay qalar ushın. Kelistik pe? Ekran ústin basıp turamız. И layk basatın jer shıǵadı. Qansha layk jıynalǵanın kóre alasızlar. Kórińler, azǵantay. А так, men полностью jayǵasıp atırman. Házir azǵana mayda isleytin zatı bar. И sonıń menen matchqa kete beremiz. Чё там, настроение qalay? Чё там, harma? Jaqsı. Fomen, Nuraddin Paxratdinov, Silvanus, Flex, Niyetbay Muratbaev. От души bársheńizge jazıp qollap atqanıńızǵa, layk basıp atqanıńızǵa. Bársheńizge. Jetker Man City, da? Manchester City ma? Nurbek Gaming, Lenny. Raxmet, Ribabot depti. Молодец. Nurbolat Perdebaev, от души. Waleykum assalam. Jigitler, bársheńizge assalawma áleykum. Xosh kelipsizler. Kettik. Чё там, hamma? Parkur или prak? Prak. Hesh qanday variant joq basqa. Или parkur ma? Sizlerge baylanıslı, sizler qalaysızlar? Shıǵıp qoydı anaw, e? Nima? Biz isley alayın házir. Всё. Follow, follow, everyone. Follow this streamer, follow me. Layk baspadım. Bassaydı, братан. Qudayǵa saldım, короче. Házir, házir, jege, strimge bomba qılamız búgin. Машка. Men ǵoy sol. А вы, ну, красавчик. Yaki de tápishke. Чё там, aǵayinler? Follow, follow. Yeah. Bilesizler, Rodjege nastroykalanǵan lobby menen oynaymız. Qarsılasıńız kórmeysiz, sol menen júdá qızıq boladı. Kim menen oynap atırsız, Quday biledi. 100 jıl sol gezde top oynay alsańızlar, ema. A tak, aktiv bolsańızlar, prizovoy oyınlar boladı dep atırmız sizge. Tak. Sizler tanıysızlar ǵoy, á? Qos, qos kerek emes. Kettik, jeke. Jańadan kelip atqanlar ekrannıń ústine basıp turıp layk basıp jibereyik, aǵayinler. Bilmeytinler bar ǵoy. Bizler usınday strimge óttik. Go, go. Go maǵan yarpa. Boldı. Sizlerden aynalsın yarpa. Azǵana tutıp turıń. Yarpa oynaymız. Strimdi tarqatıp, qollap otırayıq, jeke. Házir taǵı da reydke shıǵıp, qutıramız bir márte. Azǵana sabır etiń. Sonı islep atqanım ǵoy, jeke, bizler hám shıǵayıq. Bizler hám. Keshe ótken kúni bilesizler ma? 8,5 prosmotr alǵan kúni, taǵı da 5000 azıp ótip, biraz reydke shıǵıp ketip edik. Házir reydke taǵı da kiremiz. Sizlerdiń oylarıńızdı qarap otıradı basqa ellerler. E, mına Qaraqalpaqstan ma dep. Soǵan tayarlanıp. Házirshe jaqsı. Trak bolıp atır ma? Bolıp atır, awa. Bekzat Qurbanbaev. Gaz satıp qoyǵan. Jayǵasıp alıńlar, zatlarıńızdı tayarlap, házir turamız. Kórip atırsızlar ǵoy, уже reydte emes, Ózbekstannıń oyınshıları qanshama. Ózbekstannıń. Уже jartısı ózbek bolıp ketti уже, ya, praktik. Bes perevod ústine ma, ne bále? Kirip alıp qutırıp júredi ǵoy. Beska, beska, чё там? Sizlerdiki, jigitler, barlıǵı sizlerdiki. Sizler oynaysızlar. Ornına. Ne gáp, soraw, soraw berip alıń qáne. Anaw mınaw soray almay júrgen zatıńız bar ma? Úzliksiz, Otam. Xosh keldiń. Sózlerine qarang. Yaq, túgedi. Ne bolıp ketti? Júrek jardı ǵoy solar. Ne bolıp ketti, ne bolıp ketti? Krak deydi, Silvanus, от души, братан. Krak. Bayqamay qalıppın, ya? Mınday. Yo'q, jumlalarni, so'zlarni qarang. Mınanday qoyayıq, bir keteyik, ya? Eger donat etkenińizge kelip. От души, Silvanus. Házir pak boladı. Bar, sorawlarım. Cezar, что там? O, jege, házir chatta Cezar degen kibir otırıptı. Ne gáp? Ber, ber. Sen ne sorawıń bar? Maǵan. Qorqaman sennen ras. Maǵan RP beriń. Menge RP beriń deydi. Ózbek ǵoy. Beriń. Házir turamız. M416 kibir bir jerde sizlarni sorasań deydi. He, he, he. Bizlerdiń balalardıń ayaǵınıń astına alıp keteyin dep tursıń sen. Kempir ǵoy ma? Májeneklerdiń sırǵınıwda. Jaqsı soraw boldı, ya? Mine, oylandırıp tasladı ǵoy. Variant bar ma, variant? Jáne bar soraw. Ema. Mınaǵan juwap bere almay atır edik. Taza RP qashan keledi? Taza RP 14-lerinde keledi keyingi mart ayınıń. Az ǵana shıdań, jege. Házir strim turamız. Sol ǵoy. Men qalmasam. Áy, bratan, mennen qalasań ǵoy báribir. Brat, mına M416 kibir menen oynap kórińshi. Qaytıp jazbaydı maǵan. Hár qaysısı menen oynay berse, qádiri qala ma, Cezanıń, ey, qapırastap. Eger etip dep qoysań, házir emes. Ya, biziń sekretlerdiń bir shetlerin ashıp atsań ǵoy sen. Ema. Tınısh otır, бля. Biziń главный секрет ǵoy. Ey. Sen islep qalatın sorawlar berip atsań ǵoy. Go, wow, oynayıq, e. Yaǵ-aw, wow, kelispeydi jege. Короче, ne qılamız? Prag oynaymız, bolǵanı. Sizler tayarlanıp turıń, komandalarıńızdı jıynań, главное. Komandańızdı jıynasańızlar, jaqsı boladı nátiyje. Kózge jaqsı bolıp túsesizler. Solay emes pa? Oyınıńızdı ósirip barasız. Что там? Baǵanaǵı unamadı istegenim. Istegenim ózgertejaqpan. Kók pa? Eba, artqa qarap oqısań, Aldo degen boladı eken ǵoy. Jańa túkti ma? Silvanus. Короче, usı jerde otırǵanlar bile qoysıńlar. Meniń negizgi atım Abdiraxman. Soǵan qısqartıp Abdır dep shaqıradı kópshilik. Kópshilik emes, ayırımları. PUBG PUBGdegiler bolsa meni Ridba dep biledi. Kommentator. Qoldan kelgenshe endi kommentatorman, dım zor kommentator dep ayta almayman, lekin qolımnan kelgenshe islep atırman. Izge qarap oqısańızlar, meniń atım shıǵadı. Ridba. Как будто Red Bull degen uqsaydı, ya? Bolmasa Riba degen bir ne bar. Jańalıq ne shıǵaratın Ukrainada. Men onı urlaǵan joqpan. Просто так meniń atımnıń izge qaratsańız, Ridba shıǵadı. Конкретно ózimniń никнейм, hesh jaqtan urlaǵan joqpan. Bári kótimdi ashtıń, блядь, sen sezim. Taǵı ne ayta almaysań? Ayttırdıń, блядь. Sen jaqtaǵılar tanıydı, Ridba bot deseń. Gaz qatıramız ǵoy. Давай, давай. Ózińnen kór, Ceza. Давайте, hámme Ceza botqa basamız, hámme Ceza botqa basamız, jege. Hámme Ceza botqa basamız. Jege, jege, hámme chattaǵı oprosqa, yaǵnıy dawıs beriwge hámme Ceza botqa basamız. Ceza bot, jege. Ceza номер один, hesh kimge bermeydi onı. Búgin oyınǵa erip qoyıp beremen, jege. Basıń. Siyasat botqa basıń. Biraq bola ma? Boladı, boladı házir, jigitler. Házir bılay-bılay jayǵastırıp alayın zatların. Сразу prakqa kete beremiz. Praktan basqa zat bolmaydı, tek prak boladı. Tek prak. Tayınsızlar ma? Go, go, брат, давай, давай. Блядь, Seza bot bolasıń? Qadıradı ekensizler ǵoy. Tak, aǵayinler, 5234 aǵayin boldıq búgin. Onı juwıw kerek. Qayaqqa baramız? Ritba bot? Бля, men bot emespen, Seza bot. GG, GG, everyone. This stream. Как? We are today playing practice match. First match Erangel. Second match Miramar. Let's go, let's go, everyone. My subscriber. Follow, follow, bro. Пиздец, jege. Rekke shıǵıp kettik al. 62 adam. Let's go, let's go. Jazayıq qáne, hámme angliyshanshalap, jege. Following, following. Liking this stream. We are now playing practice match for biggest tournament. Are you ready? Sizlerge ayttım ǵoy, házir rekke ushamız dep, jege. Let's go. Following, my friend. Alǵa! Juwap mınaw 200ge deyin baradı házir, jege, qarań. Sizler basıp qollap otırıń, aǵayinler. Let's go, let's go, my subscriber. Everyone, everyone, my friend. Now we are playing practice match for biggest tournament. First match Erangel map, second match Miramar. Follow, follow. Tındırmań, jege, jege, mına jerde qaraqalpaq bolsa, bárińiz follow, anaw, mınaw dep jazıp tındırmań. 200 ge deyin baradı mınaw, jege. Smelo basa beriń, qollań. Поддержка kerek, jege. A tak, odan keyin prizli oyınlar bizden. Давайте, basıń. Bárińiz júrektessizler ǵoy. Sizlerden qollaw kútemen ǵoy, jege. Following, following my subscriber. All my friends. Go, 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 let's go. Oh my God. Thank you, thank you. All my friend. Like, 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 bro. Two tap the, two tap the ekran and like it, bro. Following, following, bro, following. Let's go. Let's go, Karakalpakistan. Inglizshe jaratlar bar ma? Basıńsa, ema, inglizshe. Welcome, welcome. We are training every day for a big tournament. Qayda, bilmey, ema. Follow, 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 follow. Where are you from? I am from Karakalpakistan. No, no, no. I am from America, bro. Hello, guys. Layk basatın jerin taba almay atqanlar, ekran ústin basıp turıń da, laykti basıń, jege. Go, go, go. All my friend. Are you ready? Playing too much. Erangel maps. Let's go! There is nothing to say to the streamer, рыба. Ne qıldıń, e, Nuba? Ema. Let's go, my friend. Following this channel, Extraction Game from America. Bárińiz angliyskiy qılıp keldińiz, akkauntlarıńızdı jege. Turayıq bir. I am from America. Let's go, guys. Following this channel. Oy, ele qutıramız, jeke, sizler jazıńsa angliyskiy, angliyshe shalıp. Men de tawsılıp qalıp atır, что-то dım tayın emeske uqsayman negizi. Let's go. Angliyskiy biletler bar ma, jeke? Túr bermey otırayıq. Follow, follow, bro, follow. Короче, ekran ústin basıp tursańızlar, layk basatın jer shıǵadı. Jeke, laykti gúmbirletip taslayıq. Hámmeni strimge jibereyik. Qollayıq. Ayırayıq, jeke. Bir shetinen shıǵamız, короче. Ridba, do you know Sweden? Yes. Bir márte barıp kórdim Shveciyaǵa ma? I was born in Shomanay, but I live Xojeli. A, boldı, boldı. Ózim haqqında aytıp bereyin ba? I was born in Qanlıkól, but I live America. I am from America, bro. Сомнениеń bar ma? Jaz qaraqalpaqsha dep. Yo. Do you play something? Okay. We are now playing maps Erangel in PUBG Mobile. Kettik, bir qutırayıq. Dal-dal boldı, aka. Yo-moyo. Assalamu aleykum, strimge áwmet. Wa aleykum assalam. Чё там? Sen barǵan klanıń satıp jibere bere me ol, Olibay? Ya, kettik qáne. Короче, ekrandı basayın. Qaysı shtat deydi? Qanlıkól shtatı. Kettik qáne. Basayın. Без прицела, без прицела. Сила, да. Házir taǵı da jeke rekte júremiz, полный. Смело. Sizler qollap otırıń. Kórdińler ǵoy? Taǵı da ushamız házir. A tak, kartanı ashıp atpan, tayın otırıń. Frag bizde. Frag push rank. No kill. No kill, brother. Yo, go. I go. Headshot qıldıń, bratan. Texas shtatında tursań, qoysıńman ǵoy, aynadan qara dep. Jaqsı, bratan, ne gáp? Kim qaysı shtatta turadı? Kettik. Ála, búgin basqıshı boladı. Ritba boladı. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go, but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You Qalay, jigitler, настроение kóterip aldıq ǵoy. Давайте basayıq. Zat qılıp júrdi ǵoy bizler. Abdurahman. Чё там, братан? Чётки, ne gáp? Ays, bratan ǵoy biziń. Al, karta ashajaqpan, jeke. Men jayǵasıp boldım. Sizler boldıńlar ma? Kóp sozıp jiberdik. Donald Tramptıń qońsısı ma deydi. Aytpayman, ID Pro haqqında atın. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A Following, following, my bro. We are playing every day. Training for biggest tournament. Tur bermey qoy, bolmaydı eken. Birekke shıǵayıq taǵı da. Taǵı shıǵıp bereyin ba? Are you ready? Erangel bas, 10 plyus bar eken. 10 plyus ne zat ol, bratan? Raxmet, jeke, bárińizge qollap atqanıńızǵa. Bul sizler bolmasańızlar, men ne isteymen? Kórip atırsızlar, poterya bolıp atırmız. Álem o'sha Karinaǵa uqsaydı. Karinaǵa uqsamaydı meniń dawısım. Búgin bes trenirovka, бля, dawısqa áytewir úyrenippen. Dawıstı ózgertiwge háreket etemen. Layk basıwdı bilmey atqanlar, ekran ústin basıp turıp layk basıp keteyik, aǵayinler. Layk, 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 layk. Sizlerden basqalar hesh kim túsinbeydi, aǵayinler. Полностью shet el kórip atır bizdi. I don't know, Karakalpakistan. Where is it located? Davay, davay, taslay. Sizler sorasańız qaydan men? Birewińiz soramadıńlar ǵoy, soqqan. Sizlerdiń igrok bolıp newińizge, jigit. Mına qosıqlar tuwrı kelmeydi ǵoy. Al, biraq sizlerge чёткий kanal anaw-mınaw taslap bere alaman, biraq. Highlight ushın, jege. Negizinde usı strim разрешениесinde, jege. Keshe jaqqan joq strim. Jaqpay strim qıldım. Sodan keyin óshirip taslayman. A tak búgin настроение zor. Quday qálese, Quday qálese, búgin tańǵa deyin strim qollaysızlar ma? Tek prag oynaymız, aǵayinler. Basqa hesh zat emes. Tek prag. Aw, men hesh kimdi esten shıǵarmayman. Eń birinshi biziń podpischik Muhammad degen, Muhammad Aziz, iPhone degen at penen házir kirip otır. Bárińizdi men jazǵan shriftińizge qarap bilemen, jeke. Qáytip jazǵanıńızǵa qarap bilemen. Kanalǵa aǵza bolmaǵanlar, aǵza bolıp, jigitler, layk baspaǵanlar, layk basıp qoyayıq, qáne. Qalay laykti basıwdı bilmey atqanlar, ekrannıń ústin basıp, layk basa alasızlar. Ekran ústin basıp tursańızlar. Go, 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 my subscriber following. My friend, my friend. Let's go following this channel, Extraction Game. We are playing practice match for biggest tournament. Má, PUBGda qashannan beri oynaytının kórseteyin ba? 5 jıl, jeke, 5 jıl. Altınshı sezonnan beri oynayman. Layk bastım, televizordan da bastım. Ema, raxmet. Boldı, boldı, jeke, men matchlardı basıp, в общем, kartalardı загрузка islep degende tayarlanıp atpan, aǵayinler. Hesh qanday dem alıw bolmaydı ortada. 12 saat strim qılaman eken. Soǵan tayarlanıp atqanman, jeke. 12 saat alam ba? 24 saat, yaq. 12 saat, yaq, qıla almayman. Tazadan kelip atqanlar jeke layk basıp qollap otırayıq qáne. Áke, yana aldınǵıǵa uqsap boshqa akkauntlar ketseń be? Ash, ash, davay. Bári sizlerdiki, jigitler. Qayaq ne qılsa hám bári ózińizdiki qıladı. Extraction Game. Bárin Qaraqalpaqstan kiber igrokların qollaymız. Qaysı taraw bolmasın, qızıq emes. Если нормальный adam ba, biz qollaymız. Sizler menen birge. A tak, alam, alam, nege almayman? Silvanus emes pe edi negizi, nege? Follow, follow, my friend. 76ǵa kelip turıpsań ǵoy. 76 degen zat, bratan? 76 ne zat? Bir saatta 50 podpischik jıynadıq. Bir saatta 50. Ema, ya? Normalno ma? Bári sizlerdiń arqańızda. Sizler layk basıp qollap otırıń. Agression shıǵıp jazıp. Házir matchta kóresizler. Biz kimler sol jaqta. Taǵı da rekke shıǵamız, qarap turıń. Follow, follow, my bro. Let's go. Brat, Dildarat, bolsın, keyin prakına kirem. Házirshe televizordan kórip otıram, jimdi. От души. Ilajı bolsa, sóginbeymen, jeke. Ulıwma sóginbey háreket etem. Arqayın televizor, anaw-mınawdan kóre beriń. Ya? Bul основной akkaunt. Boldı, bul. От души. Qayaqtan qollap, qayaqtan layk basıp atqan bolsańızlar, raxmet. Súwretler jaǵıp, jayǵasıp alayın qáne. Neshe match oynay alamız, jeke? Sońǵı deyin qılǵan strimlerge qarap analiz qılıp kóreyik. Búgin neshe match oynay alamız? Tak. Mına jaqlardıń bárin kórip beriń, a. Bárisi ornında. 12 match shıǵar dep turman men ózim. Sizler qanday? Uroven aytıp atır. A, 76 ma uroven? 76 ma ne? Serьёзно. 75 ǵo. Ema, 179 mıń. Mınaw 182. 76ǵa az qaptı, ya? 5 jıldan beri oynaǵan ekenmen, qarań. Mıyaqqa qoyǵanımdı umıtıp ketpen ǵoy. Follow, follow, my friend, let's go. Da, da, da. Bayqamay qaldım ǵoy. Ne aytıp atır eken dep. 7-8 match. Tańǵa deyin oynaymız ǵoy, jeke. Adam az bolsa, qızıq emes, mirovoydan kire beredi bizge. Adam azayıp qalıwı múmkin emes ol. Sebebi jumıstan kelip atırıptı. Házirdiń ózi aktiv, aktiv kórsetip emes, normalnıy. Saat 7 bolǵan joq, usınıń ózine aktiv joq atır. Házir keshte múmkin emes, shıǵıp kúyip ketesiz. Adam azayıp qalsa, ivent qoyamız. Kettik pe? Assalawma áleykum, qanday? Jaqsı, Fedya, bratan, qalay? Amansızlar ma? Layk basa almay atqanlar, ekran ústin basıp tursańızlar, layk basıwǵa boladı. Qollap keteyik qáne. Чё там? Kerisi degen akkaunt satıp jiberdim, brat. Ha, boldı, boldı. KD qansha? Men igrok emespen ǵoy, bratan. Men botpan. Tanıstırsam ózimdi. Потом taǵı da. Qáne, mınanı basıp kóreyin. Ne dese, shıǵıp atqan joqpan da, jeke. Sol ushın ekran qıymıldamay atırıptı. Men ekinshi kameram shıǵıp atır. Lobbilar satıp alıp degende. Assalawma áleykum, qalaysız, brat, jaqsı? Saparbay Náwbetov, чё там, bratan? Búgin zor boladı, в общем, aldınǵılardan eń главный, eń aldınǵı streamerlerden, в общем, aldınǵı streamerlerden eń kúshli stream именно búgin boladı. 10 000 prosmotr garant. 50 000 prosmotr prognoz. Sebebi búgin Qılatın, qolımnan kelgen zatlardıń bárin qılıp kóremen, jeke. Búgin qılıw kerek zattıń bárin qılamız. Uxam, osam akkaunt. Raxmet, Muhammad Aziz, от души. Sayıpbasxon Nosirxonov. Raxmet. Kórip atırsızlar ǵoy, jeke, Ózbekstanlıq biziń úkem bar, короче, bratishkam bar. Ol постоянно dep qollap ketedi. Nolden gezde beri qollaydı. Kórip atırsızlar ǵoy. Jaman millet joq, jaman adam bar deydi ǵoy, sonday. Ema. Búgin bar ǵoy, kanalǵa ne? 62 adam aǵza boldı. 1 saat 4 minuttıń ishinde, jigitler. Kórесizler ǵoy. Jaqsı nátiyje ma? 20, 21, 20. Kelmey qaldı ǵoy. Jumıslarǵa tabıs, brat, raxmet, xabardan ótip, bratan. Nurbolat Berdibaev, kino, film, Muxam Asanov dedi. Qatırdıń ǵoy sen. Pul qoysań, úyińdi tawıp baradı, просмотр. Úyińdi ma? Boldı, boldı. Akkaunt satıw kerek, qalǵan bolmadı. Brat. Jigitler, sizlerge akkaunt satıw tuwralı info aytıp bereyin ba? Máselen, akkaunt satıw dese, men ótkende ayttım ǵoy. Akkauntlar satıp beremen, давайте jazıń dedim. Onı bilesizler. Onı sizlerge jaqsı zatı, sizlerge túsindire almaǵanım. Короче, akkaunttı, главный привязка, men ózim de даже qansha somlı akkaunt bolsa hám privyazkasın ózgermedim ma? Bar, anayaqta oyna dep jiberemen. Túsindire alǵansha túsindiremen. Mınaw mınanday, mınaw mınanday. Birewler tek Googleǵa jalǵansa boldı dep oylap qalasızlar. Qáte. Everyone, let's go, my friend. Following this channel, Extraction Game. Alǵa dep qoyasıń ǵoy, arasına qaraqalpaqsha. I am from America dep taǵı baslaysıń. Lenny, чё там, чё за Lenny? What is your name? Everyone, write YouTube chat. Let's go! Everyone! Go! Búgin вообще qutıramız. Muhammad Aziz, от души. Like, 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 bro. Following my subscriber. We are is now playing practice match. Erangel. Go, go, go. Where I am connect second monitor. We are playing a very interesting match. I am commentator. Go, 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 go. Following my friend, let's go. Ema. Aybıy degen jer ǵoy mınaw, á? Как? Да. Nice. Nice to meet you. Okay. Let's go, let's go. Following my subscriber. We are friend to you. Thank you, different. Muhammad Aziz, thank you, thank you. Thank you, aǵa. Hello everyone, my name is Ridba. I am commentator this channel Extraction Game. Every day we are playing Erangel, в общем, practice match. And we have free esport player. Короче. Go, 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 my subscriber. This, at the moment we are playing Erangel map. I am great. First match. Name it, alǵa qara kiyim. Mode selection, PvP, players squad. This match pass one. Room owners can spectate after this. Connect. Play zone shrink speed 1.2. Auto pickup connected. Sound visualization enable. Flare gun enable. Safe zone. Okay. Value information enable. Play zone damage. 1, 1x. Okay. Sniper rifle 3. Shotgun 3. SMG 3. Pistols 0. Хорошо. 3. Throwable 3. LMG 3. Scope 3. Muzzy 3. Foregrip 3. Everyone following my subscriber. We are playing practice match. Are you ready? I am from America. Where are you from? All right, YouTube chat. Welcome, everyone. Are you like it, this channel? Double tap to screen. Так, backpack, helmet, armor 3, ammo 3, flare gun 3. Time enable. Как? Follow, follow, my friend. Let's go, let's go. Are you ready this match? Erangel map. Tınısh otır. I am create room. Так. Time 12 minute. Так. Allocate Logo. Follow, follow. Created room. Welcome, lobby. Yellow, Yellow, Alpha, Hasanov, Ilham, Davranbek, hello. Where are you from? All my subscriber, right? YouTube chat. And the following this channel, Extraction Game. We are playing practice match for biggest tournament. Rapat Sultanov. Thank you. I am send it Telegram link. You are find easy IDs and the pass. This match. ID and the pass. I am send it YouTube, Telegram channel link. You will find easy. Send it, send it, send it. Send it this much. ID and the pass. Telegram link. You are join. Easy find this much ID and the pass. Welcome everyone. Following this channel, Extraction Game. Are you liking this stream? Tak. Prac first match. Erangel. Erangel map. ID. And pass. Start. That's time. You are look come back. Yes, easy, easy. Ssılkadan ótpeydi, ssılkadan ótpeydi da. Kerek adam jazıp aladı jeke. Sizler kirseńizler boldı. Qalǵan nafig bizge. Bizge tursa boldı, главное. Let's go, my friend. Follow, follow. Tak. Times. Tens. Mine. Okay, nine. You are easy find this much ID and the pass. Send it this much ID and the pass. This easy look YouTube chat and join Telegram channel. You are easy find ID and the pass. This match, practice match for biggest tournament. Let's go, my friend. Follow, follow, follow. Júrek toqtap, ólip qalmasa boldı, áytewir, jeke. Sizler qollap otırıń. A tak men нормально tayarlandım negizi. Biletinler jazıp otırıńshı, angliyshashalap, jeke. Bizler rektemiz полный. Bári raschotlanǵan. Ele de qansha ret rekke kiriwimiz kerek. Let's go! You are look free esport player. F5, Aveno, тапочка. Her Winsmoke bot, Hurricane top, Kanata ita, SK Alkur, Sindikat, Karlo, Elior. First joined 11 player. Max 100 player. My friend, following this, I will follow my channel. Ne zat bolıp atır? Prak. Jilli prak bolıp atır, jilli. Baslanbay atır, rekte júrgen prak bolıp. Jeke, podderjkalarıńız kerek, angliyskiy biletinler bar ma? Jazıp otırıńız, ya, bir zat mınanday sóyle, mınanday sóyle dep. A tak men tekst oqıwdı qatıraman. Короче, ózimizdiń qaraqalpaqlar bolsa, Telegramda ID parol taslandı уже, ya. Kiriń tek. Bársheńizden keshirim sorayman, aǵaylar, angliyskiy sóylep otqannan. Sebebi basqa mámlekettiń reginde júrippiz. Sodan paydalanıp qalıp, kóbeyip-kóbeyip keteyik, ya. Basqa eller kórsin. Kóti ashsın kire almay atqanın. Bári sizler ǵoy, jeke. Al, bárimiz birmiz ǵoy. A tak sizler qollap, ekran ústin basıp, layk basıp otırıń. RP. Yaq, yaq, RP qoymadım ele, jeke. RP aytaman. Erangel map. Let's go. Half time, 5 minute, 12 second. You are easy find ID on the pass. Send it YouTube chat. You are join YouTube, Telegram channel. You are easy find. This much for this much. Well, look. This much, practice match for biggest tournament. Layk basa almay atqanlar, ekran ústin basıp turıp, layk basıp jiberiń, jeke. От душиnan qollap, ya. Bárińizdiń qollawıńız kerek maǵan. Go, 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 my friend. Let's go. Eki-úsh kún strim bolmadı, esesin alayıq. Half time, 4 minutes. You are my friend following this channel Extraction Game. We are every day practice match for biggest tournament. Are you ready? Easy join. This match. Where are you from? Writing. YouTube chat. Men Tókeń úyine barıp qaytayın, jege. Gaz kelem. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head. Go, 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 my friend, let's go! You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Send it this much IDs and the parole. IDs and the pass. Telegram link. You are join easy find. ID and the pass. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go, but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go, but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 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 Keldim, jege. Как? Let's go, let's go. Send it this much IDs and the passwords. Bir túrli ǵoy password degen. Go, go, go. Welcome, my friend. Let's go. Are you ready? We are send it. Как? Go, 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 go. Да, да, 1 minut ótip ketti, biraq adam az ǵoy, jeke. Basıwımız kerekpiz. Sizler tayınsızlar ma? Kete beremiz ba? Chak, chatqa jazamız qáne. Go! Prank baslandı ǵoy, bratan. Как? Bárin qarap otıramız. Well, look. Every esport player. Prime, Team Prime. BF, Yusupov, Xanata, Azik, Eroxa. Are you ready? Let's go. Ket, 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 alǵa. Follow my bro. Welcome, welcome everyone. You find easy. Welcome. Welcome, my bro. You like it and subscribe it. Follow. Ne bolıp ketti ákeń alsın. Ket, ket, ket. Mına usı jaǵadı da, biraq házirgi situaciyaǵa túsip turǵan joq qosıq, ya? Kettik qáne, aǵaylar. Matchtı kóreyik qáne. Shortstan emes, YouTubetıń ózinen pulıńız kerek edi. Sen basıń isley ma, bratan? Qattı sóylegen bolsam, keshir. Biraq házirgi waqıtta, qansha ayttım, aytayın ba? Házir 1 saat 31 minut strim qılǵan bolsaq, 140 podpischik jıynap aldıq. Normalnıy ma? Bratan, qollap, óziń qollawıńdı bildirip ket. Maqtanǵan emes, prosto aytıp atırman, qaraqalpaqstan ushın háreket etip atırmız. Значит, ele aldımızda qansha planlar bar ekenin óziń bilip tursań. 2 kún strim qılmadıq, biraq sol esabına búgin bir qutıramız, aǵaylar, esesin alamız. Kórip tursań, 1 saat, bir zat minuttıń ishinde. Al bizler tańǵa shekem strim qılıp kóremiz búgin. Bárinde házirshe bizde hesh qanday plan joq, tek plan, házirgi plan, aǵaylar, bári nastroyka lobbide prank oyınların oynaymız. Al sizler tayınsızlar ma? Oynaytınlar sizler. Qollaytınlar hám sizler, jigitler. Házir ház etip layk basa almay atqanlar, ekran ústin basıp turıp layk bassańızlar boladı. Uzbek sila. Ha? Welcome, my friend. Чё там, нормально ма стрим? Men hám qaraqalpaqtıń balasıman, jigitler, sizlerdi usaǵan. Qollawlarıńızdı bildirip ketseńizler, júdá jaqsı boladı. Men de quwanıp qalaman. Házirgi waqıtta all teams played. Force. 14 ba? All teams 14. And all player. 30. Tak. Well, look. Esport player. PUBG Mobile. We are look at the moment two player. And guess. Aybek and Her Winsmoke. Where this position, Pochinki, Knocket, SKL Kurt, Phoenix, Team Snookus player, and RS Scrub, Team K7. Where look any team and any player. Where look beautiful. Granite. Trajectories. Prime Grazy. In smoke. Aybek. Keri. Qaraqalpaq sila, Gena. Thank you, my friend. Rich Solo Fazel. Aybek. Let's go, let's go, my friend. Following this channel, Extraction Game. We are every day. Jigar, podpiska qıla almadım. Men qolımnan kelgen shu, layk ijatqa almay qıla aldım. Sheyx aka, от души, от души, bro, нормально. Okey. Плакать. Alik. We are looking best highlights. Esport players. Alik. One vs two player. Okay. Ooh. Kanata. Kanata. Rich Solo Puzzle. Scrap. Okay. I have a first, I have one question to you. Who win this position? Pochinki. Solo. О, соло. Okey. Kanata. Kanata, ne full squad. Okey. Kanata lok. Follow, follow, my friend. Alik. Basqa shıqtı ma, ya? Yaqshı. Okey. Kanata. Solo. Alik, knocked this time. Of, Kanata. Tak. Kanata lok. Two enemies. Oy! Fire. O, Kanata. Safe. Okey. MK solo. Knocked. Oy! Alik. Skladta jedi ǵoy. Jaman oynaydı eken bular. All teams sevens and 11 players. Opa, NV Yusupov, PF Ali, Aziko, Eroxa, Bish Fazl, Prime Grozi. Are you ready? Join this next match. Are you like it? For stream. Go. We are looking. Very beautiful match. This time, all players from Republic of Karakalpakistan. Follow, follow, follow. Next fight. Aziko. Follow, my bro. Thank you, thank you, thank you. We are look. Aziko. Change it. Transfer. Aziko. Nice. Solo Fazl. Eroxa. Follow, follow, my friend. Let's go. Thank you, thank you, everyone. We are lucky sport. Team Ando Esport Player. Who win this match? Okay, Rich Solo Fazo. And Ajiko. Ajiko, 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 Ajiko. Follow my bro. Rich Solo Fazo and Ajiko. How to win? This must. Okay. Bye bye. Okay. One vs one. Okay. No. Qalay bayqamaydı bul, ey? Welcome, welcome, everyone. Following, guys. Following guys and the girls. We are playing practice match. The biggest tournament. We are look every player positions and the next fight. Where are you? Where, where? Yaroxa, Fazal, Crazy, Roze, Ali, Solo, BF Ali. 99, Karakalpak, NV Yusupov. Step Zone. Follow, follow, my friend. Let's go. Oh. Rich Solo Fazal. Ero. One vs two players. This moment. Very interesting. Welcome, welcome everyone, my subscribers following this channel. Every day we are playing a practice match for biggest tournament. Welcome. Okay. Rich Solo Fazal, the best players. Knocked this time, this position, Kenzo boy. Eroxa. Look at. Very fast this zone. Change it. Next zone. We are look. Map. Next enemies. For Rich Solo Fazal. Welcome, welcome, everyone. Following. Follow, follow, my friend. Prime Grozy, winner this moment. Kenzo boy. And the Eroxa. The players. This. Thank you, my friend. Double tap to ekran. You like it, this channel. Double tap for screen. Okey. Prime. O! Winner! Winner, winner, chicken dinner. Ended this match. Okay. Ali, this winners. Ali, MK Solo, Prime Grozi, Crazy. Welcome, welcome, my friend. Tak. This match winners Ali, Solo, Grozi, Crazy. Second winner, 99, Qaraqalpaq. This next positions, Ero. Привет, deydi. Kenzo Boy, Yusupov, BF Ali, Aza, Winsmoke, Solo Fazıl, Ajiko, Qaraqalpaq, Qaraqalpaq, Xanata. We are look in next positions. We are create next map. Name it Miramar. Are you ready? Next match. Ali. All kills this match. Ali. Prime Crazy. Best players. Prime Crazy. Half killed. Let's go, let's go, my friend. Following this match, extraction game. Tak. Hello, all my subscribers. We are create next match. Are you ready? We are every day playing practice match for biggest tournament. Are you look? Esport players. Write YouTube chat. We are look and we are create next map Miramar. Meni komandaǵa qosıń. Давай. Go, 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 go. My friend, follow. Yes. Meni komandaǵa qosıń. Said, Musulman, Nurpolat, Perdebaev, Nazira Alixanova, Abbas. Where are you from? Write YouTube chat. We are look. I am from America. Let's go, let's go. Are you following this channel? Tak. Go, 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 my friend. Follow, follow. Okay. We are create next match. Rooms, create advanced room. Room owners can spectate after this. Enable. Password one. Everyone. This password one. Erangel. Next map, Miramar. Maps named. We are right. Alǵa. Qarake. Advanced. Play zone. 1.2. Flare gun enable. Aim assist enable. Safe zone, one display time. Okay. Safe zone diameters 1.8. Play zone 1. Safe zone 120. Nice time. Buggy information. Enable. Escalade on death. Disable. Okay. Sniper rifle 3. AR 3. Shotgun 3. SMG 3. Pistol. Okay. Хорошо. 3. 3, 3. Scope 3. Kórip atırsızlar ǵoy, hámmesi 3x jege. Loot jetedi. Medkit 3. First aid kit. Bandage. Energy drink. Так, backpack. One level minus, two level minus, and three levels, full helmet. Minus two level, minus three level, plus, bas. Jigitler, kórip tursa, barlıǵı 3x. Al, birinshi uroven, ekinshi uroven degen kiymesizler ǵoy, ulıwma. Tek full bolıp júre beresizler. Так. Are you ready? Go, go. Go, go, my subscriber. Liking this channel, Extraction Game. Are you ready? Practice match for biggest tournament. We create easy. Maps. Miramar. You will find easy YouTube chat, IDs and the passwords. Okay. This match named Miramar. Idea. Miramar, idea. I am writing. You will find easy. ID and the password this match. Password. Every time password one. Start time. Ayullok. Ayullok, my friend. You find easy YouTube chat. My friend, you are easy find. Так. Go, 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 my friend. I am send it IDs and password this much. You are find easy, find. You are find easy. Удачи, raxmet. Thank you. Спасибо. First joined nine players. Name it Said Sila, Combo, Jetker, Azik, Black Shark, Red Wizard, Vortex, Logan, Logan here, Aveno, Tapshka, Black Shark, Player, Computer, Emulator, Nomad Tagjan, Enzo Boy, Commentator, Ridba, Channel Extraction Game. Double tap to screen. You like it easy. I don't understand your language. Men de túsinip atqan joqpan, братан. Qıynay berme salam ba. Leli bot. Token here. Erin shıǵara bermey tur hámmesi. Men ne oylap atqanımdı túsingenińizge kirip shıqpaǵan shıǵar. Ё-моё. Qıynalıp kettim bar ǵoy. Jigitler, biletinler jazıp otırıńız, angliyskiy doslarıńız bar ma? Alone in my car, I'm in a parking lot. Так, waqıtta qalay? My tongue is dry. 19:45 qoydıq qoy, ya? Quickly stumble swiftly. Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head. Go, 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 my friend. Follow this channel, Extraction Game. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. Так. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world. Go, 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 go. Follow, follow, my friend. Let's go. 3600 boldı просмотр. 4000ǵa shamalasıp qaldı, jigitler. Saat 2 saatta. Tańǵa deyin strim boladı, tańǵa deyin. Sizler qollap otırıńızlar ma, jigitler? Просто oynap otırıń, и layk basıp, angliyshalap jazıp, bir zatlardı úyrenip, ámelde qollanıń, давайте sizlerge jaqsı shans. Go, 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 my friend. You are easy, join this match. We are every day practice match playing for biggest tournament. First join at 22 players. You are easy find ID and the password. YouTube chat. I look it. Fast join it, bro. Let's go. Let's go, my friend. Go, go, go. Tap to double click to screen. You are like it easy. Ekran ústin basıp tursańızlar, jigitler, layk basatın jer shıǵadı. Давайте layk basıp qollap otıramız. Ol ana jerde ekranǵa shıǵıp turǵan zat, ol layk emes, ol reakciya. Elba, are you crazy? Yes, I am very crazy. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. Half time, 2 minutes. Fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I look, Cezar, крыса. And two second names, Cezar Kibir. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. Men keldim, my friend. Qalay qatnasamız, bratan? Assalawma áleykum, áleykum assalam, jigitler, kettik, kettik, kettik. Cezar stream snap etedi. Задержка. Cezar ma? Да, да, да. Cezar, Cezar. Very крыса. Very mouse. Big mouse. Very fast stream sniper. Yeah, Cezar. You are easy find YouTube. Cezar. First look, first knocket and kulaqlań. Time ended. Go, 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 everyone. Following. 30 sekund. Давай, давай. You were running through me like water. Now the feeling's leaving me dry. Go! Waqıt boldı. Давай. Cezar Mouse, second name Arrogance. O, nice. Biledi ekensizler ǵo. Best mouse players, YouTube Cezar. Kirip boldıńlar ma? Basayıq, jege. Cobalt ayıw M dep aytıp kete bereyin ba? Aytpayman, jege. Чё там, salawma áleykum, aja. Wa áleykum assalam. Saparbek Oralbaev. Чё там, jigitler? Hár bir kelgen aǵayinler, jigitler. Kanalǵa aǵza bolıw ushın ekran ústin basıp turıń, layk basatın jer shıǵadı, taba almay atqanlar. Yaq, ban bermeydi. Sizler kútip turıń degenge kútip turıppan, al, jigitler. А так, men tayın, bilesizler. Men waqtında baslayman. Joined, 35 player. Go, go, go. Boldı ǵoy, ya? Al, men baslay beremen, jigitler. Kókken. Bolmaydı. Так. Welcome everyone. You are joined this channel. Extraction game. Oh. Send it my subscribers best questions. How old are you? I am 25 years old. And you? My subscribers, Lenny. Qatırdım ba? Go, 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 my subscribers. Welcome. Kettik alǵa. Так. You are look all players, right? Rotations. This map. First jump at teams, number 5. And the teams number 4. This. How to win this match? Writing. YouTube chat. Ooh. Power great. How many players jumped? Pecado. Oh, very interesting. These positions. Next positions. Los Leones jumped. Bisvolnik, Kenza Boy. Ninas Generals. With Pumba and Kairat jumped. Hacienda del Patron. Many players jumped back out. Well, look. Так. Welcome, welcome, my friend. Follow, follow. Так. Okay. Two players. Second players. Dakota. Dakota, look at her. Enemies, three enemies. Okay. 13 Dakota. Песня Her Winsmore. Token here. Win it this match. Grenaded enemies. Violet, Sergio, Farik, Phoenix. This time, yeah. Cardinal. Ana basqa poziciya eken ǵoy, á? Ay, turdı, oqlardıń dawısı esitilmeydi eken. Tak. Kardinal. Okey. Визор. Зира. Сайт Сила. Винсмок. Vortex. Цезарь. Very most player. Цезарь. Grenaded. We are look position grenades. Smoke. Few times we are look fight in smoke. Oh, Vena. Не. Cezar. This players in smoke. Grenaded. Okay. Smoker. Cezar. One this one. Oh, Win smoke. Ne bolıp ketti, ákeń al? Birew-birewin óltirdi me? Ne bolıp ketti? Tege. USP kart ushın qayerde sırlas bola ma? Qaraqalpaqstanda. Sırlas boladı. Qayer bolǵanda, именно biziń komandanı aytıp atsań ba, или Qaraqalpaqstanda ma, bratan? Házirgi bolıp atqan USP Cupta nem joq, xabarım joq, jigitler. Kórmey qaldım, ras. Konkretno. Úlken qáte boldı. Bárin xabarlandırıw kerek edi. Tak. Whited. MVNA. Team numbers one. And the second players. Vortex. Okay. Minus side sila. This moments. Positions. Pecado. Following my friend. Go, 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 go. Careful, Vortex. Team Careful Official. And I am Vena. Team's number one. And the teammates Karakalpak. Whited, two players. Grenaded. Begin. Okay. Vortex, this position attacked. White, two players. Okay. Who win this fight? You are like it, my bro, my friend. Thank you, everyone. Are you following? Hello, hello, everyone. We are looking extraction game. We are look two teams, four, full two squad. Following my friend, this channel, extraction game. We have, we every day playing practice match for biggest tournament. Our players, esport team and the esport players. Half two full squad. UCM Akl, Black Shark, Iroka, Kenzo boy. How to win? Who win this match? Team number 5 and team 25. Full squad, full players. Follow my friend. Okay. Knocked Jetker. Bomba. Короче, házir jigitler, eki komanda qaldı. Qaysı bir utadı, layk basıp qollap otıramız. Double tap to screen. You are like it easy. Next match. Maps Erangel. Jetker, knocked. Enemies. Name Kenzo. Like my friend, following this channel, extraction game. Follow my bro. My friend. Team 5. Oo. Akal. Dawısqa bes ketemen, dawısqa raxmet. Dawıstıń kókesin kóresizler házir. Давай, я начну, если лобби hozir. Давай. Go, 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 my friend. Всем akal, knocked. Team numbers 5. Very fast. Black Shark. Ey, bomba. O. Team players Aeroha, Black Shark, Kenzo Boy, UCM Akal. Kill totals. Kill all totals 3. Position number 1. Aeroha, Black Shark, Kenzo Boy, UCM Akal. XL Azik, Jetker, Sakon Dancho, win combo. Team number 1, number 2. Position number 2. All total kills 4. Position number 3, team player Wizaro, вот that. Our total kills five. We are look our teams and the positions, our total kills, cardinal, our total kills. Cardinal, best kill at this match. Our total kill seven. Best player this match, Eroka. Are you ready? Next map. Are you ready? Next map. Name it Erangel. Go, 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 my friend, follow. We are created next match. Erangel. Event. Сразу ashıp, brat, qol qızıp atır. Давай. Búgin qansha match oynay alamız, jigitler? Jazayıq ana chatqa. Búgin qansha match qolımızdan keledi ashıw. Go, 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 go. Double tap to screen. You like it, easy. And following my bro, this channel, Extraction Game. We are every day playing practice match for biggest tournament. You are easy find, you are following channel. No event, event, event jaqsı. Go, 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 go. Are you ready? Write chat. Go, go. Бля, ne bolıp ketti sheshim? Everyone, my subscriber, are you ready? Write chat YouTube, Extraction Game. We are create next map, Erangel event. Tactic match. We are created. We are created rooms. Erangel event. Room name. Alǵa. Qáreke. Auto pickup enable, flare gun enable, aim assist enable, auto to open doors enable, sound visualization enable. You are easy join and easy find this match ID and password. Safe zone, one display time. 30, safe zone, one diameter, 1.8, safe, plate damage 1, safe zone, 120, buggy information enable, show skeleton of this, disable, sniper rifle, 3, R3, SMG3, Shotgun 3, Pistols minus, Melee Weapon 3. Follow, follow, my friend. Yeah. Next time, join it. Qaraqalpaq ekenseń, qaraqalpaqsha sóylesip ekenseń. Butın qıs. Butın qısta deneń bos uslap joq bolıp júrediń, Kolya. Úlkenlerdiń jumısına aralaspa. LMG 3, Scope 3, Magazine, Foregrip, Muzzle, Stock, Health, Recovery, Energy Drink, Full, Backpack, Helmet, Armor 3, Armor 3, Flare Gun 3. Ha? Как? Create room. Logo. Enable. Times. Enable. Так, times. Started. Times. 10 minutes. Так. Зачем у вас лого? Send it, ID and the password. Telegram. Telegram channel. You are easy find. We are send it Telegram link. You are easy join it and easy find. Raxmet, raxmet. Так. Jigitler, Telegramǵa jiberiledi ID and parol, ID men parol. Sizler arqayın tawıp alasızlar. Telegramnan alasızlar, yaqshı ma? Go, go. Ekranǵa shıǵıp turǵan layk, ol layk emes. Ol reakciya. Onı da basa beriń, yaqshı. Biraq ekrannıń ústin basıp tursańızlar, layk shıǵadı. Ya? Telegram ssılka. Send it. Send it ID and the password. You are easy find. You are easy find. Send it ID and the password. Telegram channels. Bilem, kiriwge bolmaytın, jigitler. Kiretin adam kiredi ǵoy. Kettik, kettik. Let's go. Send it. ID and the password. This much. Link, Telegram channel link. You are easy find. YouTube channel. YouTube chat. We are created third match, Erangel map, event, type event. Ele jibergen joqpan, jigitler, jiberip atırman. Qarań, ID, paroldı. Password every time one started. Start time. Okay. Follow, follow, my friend. Join channel, Telegram channel. You are easy find. This much ID and the password. Go, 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 go. My subscriber. Double tap to screen. You are easy, like it. I'm in a parking lot, darkest spot in my mind. My tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Oho, first joined. Eight players, esport players. Feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. Thank you, thank you. All my subscribers and all my friends, all my bro, all guys and the girls. Thank you every time. Well, look, next time, next match. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. We are next time we are playing practice match for biggest tournament. You are like it and the following. You are easy fight. We are every day playing practice match. Welcome, welcome. You gotta get bruised before you get mad. Send it, ID and the password. Before you fight back. Telegram channel. You are easy find. Link, Telegram link, YouTube chat. You are easy find and easy join it. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Okay. This time, 35 esport players join it. You are easy find and easy find. This match lobbies and the passwords. My friend, double tap to screen. You are easy, like. Jańa blok túsirse, bolmasa, blokqa ele kittey bar ǵoy jege. 10 mıńǵa jetip alayın. Хотя 10 mıńǵa jetip alayın. Sizler qollap, angliyshashalap jazıp biletinler, IELTS barlar bar ma bizler jigitlerdiń ishinde? Áyne jigitler Qaraqalpaqstanda, yaǵnıy Qaraqalpaqstan emes, hár waqıtta PUBG oyınshılardıń ishinde talant iyeleri kóp boladı ǵoy. Angliyskiy biletinler обязательно tabılıw kerek. Давайте maǵan поддержка berip, jazıp, chatta qollap otırayıq, qáne. You are join this match. 80 nikler kirmeydi, jigitler, hesh qashan. Eroxa, hesh qashan kirmeysin 80 nikpen. Arqayın bola ber, bratan. This time, join it. 47 esport players. Follow, follow, my bro, my friend. My dad dep kúlip ketseń, á? Da, men PUBG kóshirip edim, taslap edim de, brat, tańǵa deyin bola ma, anıq tartayın PUBG qayttan. Davay, davay, tart. Qoldan kelgenshe, óship qalmasa, tańǵa deyin boladı. Házirshe praktan basqa hesh zattı mólsherge almadıq. Tek prak boladı, jigitler. This time joined 50 players. 50 esport players. All players of Karakalpakistan, Republic of Karakalpakistan. Half time. 6 minutes 10 seconds. Are you join? Are you join it, bro? You are easy find ID and the password. Send it this YouTube chat. Links. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly, cursing the world? Go, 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 go. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go. We are waiting. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. Welcome, welcome. Adash, qanday densawlıq? Jaqsı, bratan. Чё там? Arasında qaraqalpaq sóylep turayıq, á? Welcome, welcome, my friend. Bratan, tawsılıp qalayın dep tur angliyskiy. You gotta get bruised before you get mad. Tak. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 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 Like, like, bro. Double tap to screen. You will like it easy. And following, my bro. We are waiting. Half time, 4 minutes. We are join it next match. ID qanday eken, jigitler, kiretin ID, Telegramǵa jiberip qoyıppan, bratan. Kibersport Karakalpak degen kanaldı bileseń be? Sol jaqqa jiberip qoyıppan, bratan. We are send it, ID and the password. Telegram channel. You are join it, easy find. Jigitler, ekrannıń ústin basıp turıp, layk basıp jiberiń, jigitler. Layk basatın jer shıǵadı. Davayte, basıp qollap otırayıq. Aǵayinler, mına jerde qarap otqanlardıń bári qaraqalpaq emes, hesh qanday. Al sizler gápke túsinesizler ǵo. Sizlerden kómek sorayın, davayte. Layk basıp, ekran ústin basıp tursańızlar, layk basa taslay. I joqarıda qızarıp turıp pa? Kanalǵa подписаться degen knopka bar shıǵar. Sonı basıp, kanalǵa aǵza bolıp, qollap jibereyik. Búgin masqara strim bolıp atır al. Statistikanı aytatın bolsam, 5000-nan kóp prosmotr boldı 2 saat 53 minuttıń ishinde. Al taǵı da 200-den kóp aǵayin jıynap aldıq. Amerika, qaraqalpaq bir tuwǵan ǵoy, jigitler, bilesizler ǵoy. Davayte, basamız, qollap. Go, go, 70 adam rekord emes. 100-den kóp adam qaradı, jigitler. Biziń rekord 117. Kettik, kettik. Taǵı da qollap otıramız. Búgingi rekord 117. Buǵan odan aldınları kóp boldı, jigitler. 300-ge deyin barıp kórdik. Kettik, kettik. Follow, follow, my friend, dep otıra beresiń. Ekran, jigitler, ekran ústin basıp turıp, layk basıp jiberseńiz de boladı. Eki ret, в общем, ekran ústin basıp turıń, ástene, jazdırmay. Ózi layk basatın jer shıǵadı. Al sizler arqayın basasızlar. Davayte, kettik. 20:32-de start, 3 minuttan keyin. Al, half time, 1 minute 45 seconds. Jigitler, полный úlgeresizler. Qaraqalpaq English bir tuwǵan degen qalay ketti deyseń ǵoy. Нормально, братан. Бля, jige, конкретно men ózim aytayın ba? Qıyın bolıp atır, конкретно, jigitler, layk basıp qollap otırayıq. Sizler de bir поддержка berip, jigitler. Tańǵa deyin strim qılıp atırman dep, qılaman dep atırman. Menimshe, jaǵdayım jetpeytin shıǵar. Házirdiń ózine конкретно nerv, anaw-mınaw, bárin shıdap atırman. E, taǵı da kómekshi keliw kerek házir maǵan. Isenesizler ma, usı strim baslaǵannan beri 3 saat boldı ǵoy, máselen, 2 saat 55 minut. Oǵan shekem tayarlıq bar. Al sonıń arasında men úsh energetik tawısıppan, jege. Bilesizler, qansha tásir etedi. Júregiń urǵanda dalaǵa shıǵıp keteyin deydi ǵo. Ema. Kettik, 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 kettik. What is the game number? What is the game number? Send it. ID and the password. ID and the password. Ne bolıp ketti anańda? Send it, ID and the password. Telegram channel. You are joined on the easy find. You are look on the, you are look YouTube chat. Send it. Telegram link. You are easy join on the easy look, easy find. Go, my bro. Double tap to screen. You are easy like it. This stream. We are next time. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go, but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta Так. before you fight back. Was feeling so weak. Follow, follow, my bro. Brat, qaraqalpaqsha, qaraqalpaqshań ba, brat? Awa, awa. Taza qaraqalpaqpan, jigitler. Qaraqalpaqtıń ózimen. Brat, до конца, tańǵa deyin boladı stream, jigitler. Házirshe planda, búgingi oylap atqan planımızda praktan basqa hesh zat joq. Kórdińler ǵoy, kettik qáne. Waqıt boldı, ya? You gotta get bruised before you get mad. Так. Fall down before you fight. We are look match chat. Weak, but baby, I'm strong. Alǵa, alǵa. Seni tanımay qaldım ǵoy. Qatırasań, bratan. Бля, júregim shıǵıp keteyin dep atır ǵoy, shıqshań. Men de ózim tanımay atırman, jigitler. Kettik qáne. Qollap otırayıq. Angliyshinshılap jazıp, óytip, búytip. We are joining. Third match. Erangel map. Type event. Type event. Are you ready? Well, are you ready? Look, best highlight, best match. Best esport players and the best rotation. Best match from Karakalpak players. Ready? Okay. We are look this time our teams and the players. Rotations. Okay. Да, taslap qoyıppan gruppaǵa. Обязательно tasladım, jigitler. Bársheńizge áwmet. Áwmetten qaraqalpaqshası sonday, angliyshası. Так. Jumped, Alla. Players. Baka, Max, Caption, Hunter, Together, Prince, Phoenix, Adidas, BF Ali, Delta, Preston and Ясная Поляна. More players jumped. This time, times. Так, Caesar, Ramo, teams numbers 23. Jumped to Lipovka. Next players jumped. Pochinki. And Sosnovka. Kenzo, Reward, Macho, Офисы, Король. We all look. Position is Ясная Поляна. Follow, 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 follow my bro. We are look best highlight and the best fight. Okay. Name player YouTube Beka. Okay. Hunter. That is Scottish. Name. Every time look two players. This time. Oho. We all look. More rotation. Phoenix. Hunter. Minus them this moment. Prince top. Блял. Okay. Cardinal. Phoenix knocked. Teams. 10. Okay, Vortex. This team's named Kev Official. Dakota, Beka. Positions have full players. Teams name number 5, Blood. Okay. Players. Mela XP. Undermines. Okay. Have Katana, Usia Max. Crazy. Ooh, crazy. Pilot, no, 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 no. Follow, follow, my bro, my friend. We are playing practice match for biggest tournament. Crazy. Oho. Knocked. Enemies team. Okay, one vs one. Crazy cover. And enemies team. Beka. One player, content makers. Ooh, knocked. This time Beka. Crazy cover. Winner. This time two players. I'll kill this team. Three. This information. At the moment. Так, Delta. O, Knocket. Te, kim? Bro, Knocket. Phoenix? Full pilot. Well, this time. Last player, team. Five. Bomba. Ne káramat kórsetken, qara kóreyik. Foto. Ema, Max. ID beriń, ID baslanıp ketti ǵoy. Jigitler, áwmet barshańızǵa. All players. Как crazy. Bomba. Teams alive. This positions. Team 11. Bomba. Crazy. Crazy attack. Fuck, bomba. О, crazy no look at. Bomba. First the. First the this moment. О, minus. Crazy. Toxic. Kim xabarda ǵoy. Akıl, Max, Black Shark, Foxy, Combo. Alive, first team. Alive, one team. This position. Full alliance. Team alliance player. Yeah. All team. Position. Team Gravitas. Live watching Legend. Team Uzbekistan. Team Sultan. S Король. Neraybek. Ela position. App Georgico. Together. Bugün here. Bomba. Love. Yerko. Transmit. We are fast. Da, prag qoy, jigitler. Ekran ústin basıp turıp, layk basıp jibereyik, qáne, aǵayinler. Double tap to screen. You are easy like it. This stream. And following, my friends. Alright. Next fight. Okay, let's go this. Mango. Okay. Poco X5 Pro. Attack it. Tour. Mango. We are look this time. One vs two. Okay. Knock it on there. Kill it. Mango. Nice. Carlo, the best player. Pakistan. Oh, Mango! Thank you, thank you. Best highlight. of Mangles. Efaliya. Tak, next fight. Как? Shooting range. Follow, follow, my bro. My best friend. Everyone, my subscribers, you are easy fight, easy. Easy like it, double tap to screen. Next fight. Mangle. Mangle, Mangle. Ещё, taǵı da kóremiz. Birge tórt. Mangle, with full squad. Oh, Violet. Mangle. Team, this positions, this moment, teams, number four. Two round, да? Second round. Winner, winner. This position. Crazy. Near Appleback. Grave. Okay. Appleback. Near Kenzo. Last player. Grave team. Tima. Player Gravitas team. Appleback. Okay. Oy. Appleback. Half. Second players. Appleback, Kenzo. Tima. E, bári ólip ketti. Delta, last player. Teams number 15. Yellow. All teams positions, rotation. Teams 80. Izaro, Foxy, tak, Delta. Thank you, thank you, my, all subscribers. We are every day playing practice match to biggest tournament. You are easy join. We are easy, we are send it YouTube chat. We are easy join and easy find. We are best friends. We are playing practice match. Every day. Tak, Delta. Three enemies player. Teams 11. You ready? Tak, Delta. Begins. Tak, Delta. Jigitler, layk basıp qollay almay atqanlar, jigitler, qalay basasızlar laykti? Ekrannıń ústine basıp turasızlar, layk basıwǵa boladı, ya? Kettik. Layk basıp qollap jibereyik, aǵayinler. Bárińizdi jaqsı kóremen, jigitler, bárińiz raxmet. Bárińiz qollap atqanlarıńız ushın. Taǵı da qollawlarıń kerek. Taǵı da strimdi tarqatıp, qollap, ya, layk basıp bilmey atqanlar, ekrannıń ústine basıp turıp, layk basatın jer shıǵadı. Qansha layk jıynalǵan shıǵadı, jigitler. Házirgi waqıtta strim qosılǵannan beri 220 aǵayin jıynaldı, 220 podpischik jıynaldı. Qansha waqıt ishinde? 3 saat 15 minuttıń ishinde 220 podpischik jıynaw, jigitler, úlken nátiyje. Taǵı da 6400 prosmotr. Normal, ya? Al strim bolsa tańǵa deyin boladı. Sizler keyingi oyınǵa qarap otırsańızlar boladı. Ózińizdi kóriw ushın, jigitler, bul tınıq strim. Azǵana kútip tursańızlar, ózi strim júdá tınıqlasadı. Keyingi oyınǵa da kire alasızlar. Kóp match boladı dep háreket etip atırmız. Sizler oynawıńız ushın, jigitler. Oy. Kanalǵa aǵza bolmaǵanlar aǵza bolıp qoyıń, ya. Ekranǵa basıp tursańızlar, eki ret basıw emes, ekranǵa basıp tursańızlar, layk basa alasızlar, aǵayinler. A tak sizler túsine alasızlar. Angliyshasha sóylep atqan sebebi, arasında 100den kóp aǵayinler jıynalıp qalıp atır strimge. Qayaqtan kelip atır? Uy, bilmeymen, jigitler. Arab pa, indiyc pa, Amerika ma? Bilmeymen. Qarap otırıń strimge, jigitler. Qollap, jazıp, sorawlarıńız bolsa berip, ya? Álbette, men hám qaraqalpaqtıń balasıman, jigitler. Sizler sıyaqlı. Match sizlerdiki. Shetten kelip, qollasa qollaydı, biraq oynamaydı ǵoy, jigitler. Sizler oynaysızlar. A tak tańǵa deyin strim dep atırmız. Plan tek frag dep atırmız, jigitler. Frag, frag dedińler ǵoy. Búgin fragtan basqa plan joq. Если azayıp qalsańızlar, basqa oyınlar oynap kóremiz, ya? Tak. We are look all players rotations. All players 25 and all teams 10. Ooh, rotations best there. This moment. Three players. Escaro. Teams 13, teams 21, and 24. Escaro. Enemies have near team Uzbekistan. Name it Legend. My friend, double tap to screen. We are easy like it. And following five subscribers. Parol. Trigger. Salamat. This moment. Teams 21 wins. This time, this moment. Oh, no, last player. Team with players, Volnik, last player. Poco. Poco X5 Pro. Thank you, thank you, all my subscribers and followers. Volnik. Давай kóter. Go win this moment. Teams number 4. The next attack it. Teams 18. Pilot AS Король. Gas Phoenix, Teams Nukus Family. Players locked. Enemies team. Smith, Tablet, Teams Alliance, Phoenix, Rotations, next. Poco X5 Pro. Everest knocked this time. Energy Baurzhan, Nightmare. James Murat Esport. Nightmare. Next knocked. Okay. Last player. MBG, Baurzhan. Teams 18. Oh, failed. Teams 18. Tablet. Phoenix. Ooh. Tablet failed. This moment. Phoenix, nice. Alive, this match, three teams and all players, four. Transmit, attack it. Four, Nukus players. Nukus teams. Name of players, Phoenix. Okay. Mel XP player next. Ooh. Fast ended this match. We are next time create next match. Teams. Next match names, Miramar. Are you ready? This match winner, Uzlegend, Poco X5 Pro, best highlights, best moments. Thank you, Poco X5 Pro. All totals, Poco X5 Pro 8. Teams, a lot of kills. All totals 13. Так. All totals 13 kills. Position this team. Team Uzbekistan. Position number one. Positions, player, all player. Name it Transmit, Tablet. Positions, teams. Seconds. All total kills three. Positions team third. Name it all players Vortex, Phoenix, Prince Stop, Cardinal, all total kills 12. We are looking next positions and the kills, names, name it, all teams. Yes, Kenzabay, Baurzhan, Nightmare. Crazy cover. Ooh, a lot of kills. Nice. This match, Team Uzbekistan win it. I guess Phoenix very killed this match. All total kills, nine. Thank you. Nukus family players. Phoenix, best player this match, Fire Ladies. Teams, Fire Ladies, name it Foxy. Half team. Half player killed, Poco X5 Pro. Thank you. We are great. Next match. Are you ready? Right, YouTube chat. We are look. Так, так, так. We are great. Next match. Так. We are created map Miramar. You are easy find and easy join it. This much. Follow, follow my bro, follow my friends, every my subscriber. Double tap to screen. You are easy, like it. This much. Так. We are create next match. Map Miramar. Name it. Alǵa Qareke. All times password. One. You are easy find, easy join it. Very fast. Play zone, shrink speed 1.2. Flare gun enable. Okay, aim assist enable. Next match Miramar, safe zone. 80 seconds. Safe zone diameters 1.8. Play zone 1. Safe zone 120. Shots collision off. On leads, disable. Sniper rifle 3, shotgun 3, R3, SMG 3, melee weapon 3, crossbow 3, rusher 3, pistols mines. Bársheńizge raxmet, jigitler. Подписчик bolıp atqanıńızǵa raxmet, qattı qollap atırsızlar. Negativlerińizdi kótlerińizge tıǵıp qoyıń. Backpack. One levels on the two levels. Mines. Так. Are you ready? Next. Next match. Well, look. Давайте, jigitler, oń ornına qollap, бля, negativten kótińizge tıǵıp qoyıń bar ǵoy. Qollap, angliyshasha jazıp degendey, kite поддержка bermeysizler ma? Давайте jazıń, блядь. Ózińiz ne qılıp atırǵanıńızdı bilesizler ma? Sizler ǵoy oynaytın, бля. Так. We credit. Erangel, брат, Erangel. Jańa oynadıńlar ǵoy, event, event. Usıdan keyin sózsiz Erangel kartası boladı. Házir bolsa Miramar kartası. Kettik. Hesh qanday game over emes. Jaqpasa, qaraqalpaqsha sóylep alaman, jigitler. Qolımnan kelgenshe angliyshasha sóylep atırman, jigitler. Kórip atqanıńızdıń bári shet elden kórip atırıptı. 6800 adam Qaraqalpaqstannan kórmeydi ǵoy endi. Tuwrı ma? Go, go, go. 3 saat 29 minutta, блядь, 240 adam bastı kanalǵa подписаться, блядь, jigitler. Значит, kórip atırıptı. Значит, nátiyje bar. Telegramǵa taslaysań ba? Da, Telegramǵa taslanadı, jigitler. Telegramdı bilesizler ma? Kóp shıǵa bermey, sizler ǵoy oynaytın, бля. Sen dep, короче, Telegram kanalǵa jiberiledi, ID parol. Kanaldı kórip otırıń. Kirmeydi báribir ssılkaǵa. Ana jerde bilesizler ǵoy, Kibersport Qaraqalpaq degen kanalımız bar ózi, bir-aq kanal. Давайте kiriń. Sen dep, ID and the password. You are easy find. And the easy join this channel. Thank you all my subscribers and my friends. Welcome. Esports Karakalpakistan. Короче, 1-2 minut ishinde jiberemen, jigitler. Send it, ID and the password. You are easy find. Are you join it? Telegram channel. Go, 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 my friend. Follow, follow. This time, first, qanday edi? For, tórtinshi match qalay edi? Ya. First match bola ma? First, second, third, first bola ma? Бля, bir túrli eken, tórtinshi match. This match, Miramar. Type, best, no event. Так. Password, every times, write it number one. Start the time. Thank you, thank you, my subscribers, followers. Go, go. Send it, IDs and the paroles. Áwmet, brat, qaysı tolqında, raxmet, jigitler. Jiberdiń be? Da, jiberdim, basıń. ID parol Telegram kanalda. Send it, ID and the password. You are easy find and the easy join. Double tap to screen. You are easy, like it. This stream. Follow my brothers and the friends. All guys, welcome. This time, nine players joined. Thank you, thank you, thank you. All my subscribers. ID, send it and ID and the password. You are lock. Telegram channel. You are easy find. Join. Welcome, everyone. Let's go, let's go. All players, this moment joined 25. Al, tolsaq kete beremiz, aǵayinler. Basıń, basıń. Sizde 7000 prosmotr boldı. Tak. Alone in my car, I'm in the parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. Jigitler, ekranda turǵan ol layk emes, ol reakciya, prosto strim ushın bildirilip atqan reakciya. Al sizler layk basqıńız kelip tursa, ekran ústine basıp turıp layk basıńlar, jigitler. Ekran ústine basıp tursańızlar, layk basatın jer shıǵadı. Al kirińler, smelo. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world. Ekstra atıń kim? Ridba, bratan. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. Yeah! Ket, ket, qáne. Al, házirgi match, tórtinshi match. Kanalǵa aǵza bolmaǵanlar aǵza bolıp qoyıń, ya. Every time my subscribers will easy like it. This match, double tap to screen. Easy like it. And following this channel. Very interesting and the best fight and the best highlight. We are look every time. We are every day, we are playing practice match for biggest tournament. And training, playing every time practice match. Okay, we are waiting. Al half time, 6 minutes. This time joined 56 players, esport players. All players, Republic of Karakalpakistan. ID parol Telegram kanalda, jigitler. Soramaysızlar ma? Soramaysızlar ma? Qaramay qalıppan, ya, úzirli bolsın. Kirińler qáne. Send it ID and the paroles, Telegram channels. You are easy find and easy join. YouTube chat. Join my brothers. Take a hit, shoot me down, shoot me down. I won't ever hit the ground. Hit Tak. Half time. 4 minutes. 60, 30 minutes. Follow, follow my brothers. Playing dead, I'll never do. Gotta keep an eye on you. Patience is wearing thin, paper thin. Promises broke again. What a sin. Have you got any questions? You are maybe writing YouTube chat. We are look every times. We are asking this stream. Thank you. Thank you, thank you, thank you, bro. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go. Oh, 5470 subscribers, 72 subscribers. Oh my God. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way. Tak. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a I'll send it. I'm a champion. My friends. Thank you, thank you. Follow, follow my brothers and the subscribers. Let's go. You are easy like tap to double tap screen. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Jigitler, ekran ústin basıp tursańızlar, layk basa alasızlar, от dushinan, jigitler. But baby, I'm strong. Assalawma áleykum, shúkir boladı, qalay, amansalar ma? От души, от души, потом. Jaqsı ǵoy bizde. Qansha kerek sizge? Что там, братан, qayaqtasań? Follow, follow, my brother. This moment, 70 esport player joined. We are next time best highlight on the best match. Go, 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 follow. Alone in my car, I'm in a park. Assalawma áleykum, áleykum assalam, jigitler, bársheńizge xosh kelipsizler. Tongue is dry. Why do I crumble? Jigitler, ekran ústin basıp tursańızlar, layk basa alasızlar. От dushinan qollap keteyik, qáne. I burn the furniture. A million times 73 adam kirdi ma? I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, Бля, azanǵa deyin júrek atılatuǵın shıǵar she. I'm a champion. Úsh energetik ishippen ǵoy, aǵayinler. Tez tásirin berip atır ǵoy. От dushinan hár qanday qollap atqan bársheńizge raxmet, jigitler. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Thank you, thank you. Thank you, thank you, all subscribers. We send it ID and the password this much. You are easy. Join this much. Are you ready? Write YouTube chat. All my friends. Go, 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 go. You are double tap to screen. You are easy like it. This stream. Thank you, all guys and girls. Go, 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 go. Right. You are look, esport players. Send it message. We are look. Go, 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 go. You are my friend. You are subscriber. Double tap to screen. You are easy like it. And following this channel, Extraction Game. We are every day playing practice match for biggest tournament. Kettik al. Mawıs úyde jaqpaydı ǵoy. Tak. Follow, follow, follow. All my subscribers. You are need easy find this channel. Follow this moment. Tak. Manya oynap qoysın, davay. Assalawma aleykum, wa aleykum assalam. Bársheńiz, jigitler, xosh kelipsizler. Ekranǵa ústinen basıp tursańızlar, layk basa alasızlar. Qarap kórińler, joqarıda qızıl janıp tur ma? Значит, kanalǵa aǵza bolmaǵansızlar. Kanalǵa aǵza bolıp qoyıńlar. Kettik. A tak, búgin strimde ózgeris bar, kórip tursızlar. Strim saqlanıp qalınadı, hesh qanday háweterlenbeń. Bári sizler oynaysızlar, basqa hesh kim oynamaǵan, kórip bilesizler ǵoy. Kanal ashılǵannan beri. Bári sizlerdiki, qansha kóbeysek te báribir. Kelińler, qollap, layk basıp, strimdi tarqatıp degendey. Davay, Manya oynap kóriń. Tańǵa deyin strim boladı dep atırman, jigitler. Biraq házirdiń ózinde mazam qashıp qaldı konkretno. Biraq tupit etpeymiz. До конца baramız, ya? A tak sizler qollap atırsızlar ǵoy, ya, jigitler? Mınanday, mınanday dep qollap bildirip qoyıńsa, jigitler. Negativke kómilip ólip ketpeyik. Bratishka, давай, давай. Azim, похуй júr degen zat bul. Bratan, atıp bolmay qıyın eken. Abdulla Sadikov, manya oynap tur, давай, alıp berem. Dragon, чё там? Bul родной bratishka ǵoy bul. Kettik qáne. We unlock next map rotations. Manya. Pecado. This jacket. Okay. Nur. Nur deydi ǵoy. Jadu. This positions have teams. Best teams, team here. Full name it. Qarapayım Qarekeń. Yes. Bingo! This, we unlock this moment. Nukus family with Qarapayım Qarekeń. Okay. Help it. Farik to bingo. Nor. Attack it. Ooh, three players. Yellow top players and the teams. These positions, full player team six and the teams 18. And the pilot teams. Qarapayım Qarekeń, two players pilot have player Nur and Crazy. We unlock two players teams here. Team tags here. This team players 19. Ooh. Very nice. Wait this moment. Okay. Follow, follow my brother and my subscriber, all guys. Thank you. You are double tap top screen. You are easy like this stream. We unlock two teams. Nukus family and Qarapayım Qarekeń. Ekran ústine eki ret basıp tursańızlar, layk basa alasızlar, aǵayinler. Давайте qollap otıramız. Где на PUBG? Давай. Нор. Phoenix. Last player, Phoenix. This moment we unlock Nukus family players and the captions. Farik, knocked. Phoenix helped to Farik. We unlock. Okay. Two with two. Two with two. This moment. All kills teams. Here, one. Teams Nukus family. All total kills. This time, four. Follow, follow my subscribers. Okay. Who in these positions? Pecado. Два vs два. Nukus family. And here. Qarapayım Qarekeń. Team Qaraqalpaqstan. Okay. Winner this fight, Nur. Best fight. Best highlight. Thank you, Nur. Teams here. Al total kills. Teams clear. Three. This moment. We are looking next fight. Ooh. Ambal. Love Karakalpak. Look at this positions. Bar. Crazy cover. Kózin jarıp jiberdi ma? Молодец. Titanic, Z. Taza. O, Ambal. Help it. Roni. Ambal, Akıl, Usya. This team, teams, Kazakhstan. Love Karakalpak. Alive, near. This team. Okay. Mırza Qurbanbaev, от души, от души, jigitler, qollap atqan bársheńizge. Ekran ústin basıp tursańızlar, layk basa alasızlar, aǵayinler. Búgin aldınǵılardan da eń, в общем, barlıq strimlerdiń ishinde eń jaqsı strim именно búgin bolıp atır, jigitler. Bársheńizge raxmet qollap atqan. Al, taǵı da dawam etedi házirgi strim. Statistika boyınsha aldınǵılarınan ozıp ketti. Bárinen, keshegi 8,5 prosmotrdan da ótip ketti. Házirgi saat 3 saat 57 minuttıń ishinde, jigitler. Al, bárińizge raxmet qollap atqan. Thank you all my subscribers. Well, look, all teams, rotations. Yeah, we are fine. This fight. Ooh. Arts. KM, NR. Last player. This one. Art. Last player. Okay. Senior. Teams respect. Titanic. Attack. Fast attack. Не, Nurdaulet. Black Shark. Ooh. This moment very beautiful. Okay. Very low HP. Player Kazakh. Follow, follow all my subscribers. Double tap to screen. You will like it. Easy. Heart, alive. Teams 17 players. Art, Nurdaulet, Black Shark. Enemy team, KM Kazakh, last player. Teammate, this moment knocked. Ooh, and it. KM Kazakh. This fight winned team 17. Yeah. Fight, next fight. Ski. Very, very good. I guess IBF. Crazy. Player Ambal. Ема. Crazy. Very fast rotations. We are low. Near. Teams. Straight. Stupid crazy. Rotations. Ambal. Qay jaqqadur baratırıptı. Escape. Okay. Aza. Knocked enemies team. Follow, follow my brothers and subscribers. Let's go. This match very beautiful. You are double tap to screen. You are easy. Like it. This stream. Okay. Look at Aza. This moment. Aza have teammate Love Karakalpak. Ooh, this moment we are lock XKF. File it. All total is this team. Numbers 4. All total kills 5. Maestro. Зе Нурсултан, Crazy, Venom, Бауыржан. Тем. Players. Ага. Сен Venom. Не, enemies team Бауыржан. MBG, Uzbekistan, Uzbekistan. Last match, this team winner. Daulet, Black Shark, this team. Well. Ajaǵa. Venom. Venom failed this moment. Uu. Jigitler, 5500 aǵayin bolayıq, mısal. Qosılıp berseńizler boladı. Búgin ózinde 280 aǵayin jıynadıq. 4 saat. 1,5 jılda qıla almaǵan zatımızdı búgin qılıp atırmız ǵoy. Ema. 2 kún strim bolǵan joq edi. 3 kún ba? Почти 3 kún. Sebebi keshe irip aǵıp kettik, jigitler. Kórdińler ǵoy. Parkur oynaymız dep. Aza. Very. Yeah, team. Four. Teams number 4. And teams 24. Players. Ajaǵa. We are max. All teams rotations. Так. Aza. Follow, follow, follow. All guys and girls. Let's go. We are looking This beautiful match. Beautiful fight. Okay. This fight, teams 4 and 24 members. Okay. Grenade. Oh, this fight pilot. Okay. Come back. Orjan. And lock. Enemy team. Last player. Oh, winner. Tak. Tak. Aybek. Take it. Ne isteyim? Jaǵa. Lock, team Uzbekistan. Вот так это роля. Bilal. Jigitler, ol ekranda shıǵıp turǵan, ol reakciya. Sizler layk basıp atqan joqsızlar. Laykti qalay basasızlar, aǵayinler? Ekranǵa basıp tursańızlar, layk qansha jıynalǵan shıǵadı. Go, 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 go. All my subscribers, follow. O, best fight. Transmit. Knocked. Zone. Mına jaǵa. Okay. Alive all players, 10 and alive all teams, five. This time. Okay. One team's pilot. Teams. Uzbekistan. Jaga, Legend, Carla, Pilot. Tak. Legend, Carla, Horizon, Ryan Smith, Tablet, Ajaga, Players. Ajiko. 6X. XX boladı ǵoy, короче. Okay. Rotation on this time. Teams 11, Knocked 6X. Ajiko. Okay. Carlo and Legends. need fast rotation. This time. Ha, вот. Legend. Ooh. Minus this time. Okay, alive is this team's three players. This last player. Enemies team. AJK. This. Okay. Minus. About minus. Ryan Smith. Okay. This match winners teams sevens. Maǵan Cez aytıp maǵan 24 saat stream bolsınshı dep. Бля, 4 saatqa ólip qalayın dedim, jigitler. Go, go, go. Follow, follow. Raxmet, jigitler, barshańızǵa qollap atqan. Házirgi waqıtta top bir alǵan komanda. Házirgi waqıtta 95 region, в общем, 95 dep atalatın bir komandamız. Prime, Ablot, Ryzen, Ryan Smith. Jámi killer sanı 4 kill. Так, ekinshi orında Borran, AJK 8 kill, top 2, Uzlegend, Poco X Pro, Carlo, Legend, Ózbekstan komandası, yaǵnıy ózbek oyınshılarımız, ya, ózimizdiń qaraqalpaqlar. Onı, biraq birew игрок haqqında maǵlıwmat bilemen. 12 kill jámi, top 3 hám de qalǵan kill hám de komandalarımızdı qarap otırıp kórseńizler boladı, jigitler. 6X, AJK, в общем, bunda jaylasıwları. Sizler ekran ústin basıp tursańızlar hám de layk basatuǵın knopka shıǵadı hám layk bassańızlar boladı, aǵayinler. Kettik. We are look all players informations, positions and alive total kills. We are look. This match very killed players are Carlo, very best player Kenza. We are created next match. Name it. Erangel. Oh, goals. 5500 subscribers. Thank you, all my friends. Yeah. Raxmet, jigitler, barshańızǵa. От души. Are you ready? We are look. Are you ready? You are right. Asks my questions. For my Так. Бля, ana qara, aǵayinlerdi. Thank you, thank you all time, my friends. Так, strimdi izge qarap kórseńizler boladı, jigitler. Strim basında kórdińler. 5222 men basladı. Házir bolsa Miramardaǵı oyında kimdir menimshe shitpen oynadı. Onı qalay bildińler? Are you ready? Right, YouTube chat. We are look. Next map, Erangel. No type, no event. Are you ready? We are look. We are waiting. Follow my friends. This times, we are create new game. Maps Erangel. Practice match for biggest tournament. Follow, follow, my friends. Бля, пиздец, jigitler. Búgin masqara boldı al stream. Let's begin, go. Okay. Right, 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 my subscribers. We are lock. Let's go, let's go. Ooh. Today, a lot of my subscribers joined this channel. Thank you every time, my friend. Thank you all guys and the girls. Tashkentten salam, brat, salam. Solay jazıń dep atırman ǵoy, qarap otırıppan, jigitler. Давайте, chattı toltırıp taslań, давайте. Let's go. Mirbek, salawma áleykum, wa áleykum assalam. Baslay ǵoy, ay. Baslaymız. Awıldı saǵınıp, PUBG oynaytın boldıq. Da, jigitler, sizler oynasın dep ashıp atırmız ǵoy. Go, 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 go. Ready? Are you ready, all my esport players? Jaqsı, чё там, amansızlar ma? Xosh keldińler, aǵayinler. Go, go, go. Follow my bro. We create new game. Maps, Erangel, no event. Last match, Miramar. Subscribe to the channel by click like, friends. Oy, молодец, boladı eken ǵoy. Assalawma áleykum, tuwǵan. Men kanalda jańa edim. Boldı, Shukrulla Vahidov. Qalaysań, jańa? Rasul Telmanov. Xosh keldińler, jigitler. Конкретно, bılayınsha, jigitler, densawlıǵım чётко. Biraz júrek awırıp atır, конкретно, mınday energetik iship edim. Úsh energetik iship qalǵan, jigitler. Angliyskiy qurdan qurı shıǵıp atqan joq. Úsh energetiktiń arqası ǵoy, úsh gorilla. Ema. Gaz ótip ketiw kerek. Ishim awırıp atqan joq, júregim awırıp atır, jigitler. Tez urıp tur ǵoy júrek degen. Ema, 4 saat toldı ba? Házirgi statistika kóz tiymesin. Taǵı da ayıramız 2 saat, ya? Kettik onda, ashayıq. Erangel. Map, Erangel. We are created. Times enable. Logo. Enable. Так. Yeah, great. This time you are lock easy and find IDs and the password this match. Tak. Erangel, no event, type. Okay. Always password. All match. One. Names. Qarake. Player shrink speed 1.2. Player gun enable. Sound visualization enable. Auto open doors enable. Aim assist enable. Player gun enable. Safe zone. One display 10, 80. Safe zone diameter 0.8. Bug information enable. Safe zone 120. Play zone image 1. Every time 1. Sniper rifle 3, shotgun 3, SMG 3, ARC 3, pistols minus. Melee weapons 3, headshots 3, SRS 3, LMG 3, scope 3. Jigitler, kórip tursa, lut jetedi. Tek sizler atısıwlarıńız kerek bolǵanı. Zona tez júredi, biraq bir úyden avtomat alıp shıqsańızlar, sizler waqtıńız ekonomlaydı. Tım basqa oyın jaratıp eken, men bayqap. Tórt match oynap úlgerdik pe? Neshe match ol? Tórt matchtan beri bar. We are created this time. You are easy join. Без event, да? Это без event, короче. Are you ready, esport? All my esport players, my friends, all guys and girls, follow. We are playing every day practice match for biggest tournaments. Так. Rated. This room for match. Okay. We join. Так. Send that IDs and the password this match. You are join. Easy join. And easy fight. This match. Telegram channels. Go, go, go. Jigitler, Telegram kanalda boladı, ID Pro постоянно. Bilesizler ǵoy, ol jaqtan ala beresizler. ID Pro 1 minutta jiberiledi. Subscribe to the channel by click, double to click screen. All times, my friend. Okay, let's go. Timer. Enable. Send it ID, send the password. You are easy join for this match. Maps Erangel. Так. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble Aldıń ba, ya подарок aldı ma? Ózim ashıp aldım, jigitler. I burn the furniture a million times in my head. I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Send it, IDs and parol. ID and password. A billion times in my Telegram channel. Telegram channel links, send it. Back up again. You gotta get bruised. YouTube chats. You are easy join under Was feeling so weak. Find. Little did I know Let's go, my friend. I'm a champion. Follow this channel, Extraction Game. We are every day playing practice match for biggest tournament. Welcome everyone. Follow. Send it, ID and password. You gotta get bruised before you get mad. You are easy look, Telegram link. Before you fight back. Look, easy look, YouTube chat. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Neshe yúz qatıstı? 8000 bir zat yúz qatıstı. I'm a champion. Let's go! All esport players join it this time. Welcome, welcome everyone. Double tap to screen, you are like it easy. You are welcome. Tak, bir kamerada boldı házirgi match, jigitler. Yes, zaryad tawsıldı. Hámde ózim de zaryad tawsıldı, ema. Tak. Go, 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 all my friends. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go, but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. 8100 qatıstı. Send it, IDs and the password. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go, but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Follow, follow. Was feeling so weak, but baby, This moment, join it. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. 43, esport players, 34, this moment. All players, esport teams, esport players. Republic of Karakalpakistan. We are look very beautiful match. Tak. Follow, follow all my subscribers. А так. It's dangerous. I'm falling. There's no escape. Ózim mútenim shıǵıp atır házir, jigitler. Need it, baby, give me it. You're dangerous. I'm loving it. Tak. Follow, follow all my friends. Half time, 3 full minutes. You are easy join. Send it ID and the password. YouTube chats. You are easy join Telegram link. And easy find this match ID and the password. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. Tak. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs. Follow, follow all my subscribers, my brothers, all guys and the girls. But back up again. You gotta get bruised before you Half time. fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 1 minute, 2 minutes. All esport players joined. 65. You gotta get bruised before you get mad. Вот, menimshe, Poco cheater. Nege? Jaqsı oynadı ǵoy. Kóreyik, qarayıq. Poco. Raxmet, maestro. Poco, Poco, da? Poco joq, kirmegen, jigitler. Go, go, go. Brat, Miramar dım qattı. Brat, давайте, kóreyik qáne. Miramar. Ping bolmawı, ping bolıwı degen, jigitler. Ol, короче. Ol adam kóp kirgennen ǵoy. Follow, follow all my subscribers. Let's go, my friends. This time we are look very beautiful match on the highlights. We are look, we are every day playing practice match for biggest tournament. And end time. Ended. Bárshe, bársheńizge áwmet, jigitler. End time. Thank you, thank you, all my subscribers, all my friends. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Go, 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 jigitler, layk basa almay atqanlar ekran ústine basıp turıń, sóytip layk basatın jer shıǵadı, jigitler. От души поддержка, raxmet sizlerge. Kanalǵa aǵza bolmaǵanlar, joqarı bir jaǵı qızarıp turǵan bolsa, aǵza bolıp qoyıńlar. All my friends, you are easy, fast like, double tap to screen. You are easy like it. This stream. All my subscribers following this match. We are next time. Beautiful match. Best fight and best highlight. Okay, we are chats. All yes, players. Teams, all players on the. Pakistan. Okay. We are setting. Take a hit, shoot me down, shoot me down. I won't ever hit the ground, hit the ground. Playing dead, I'll never do. Gotta keep an eye on you. Patience is wearing thin, paper thin, promises. Áwmet barshańızǵa, jigitler. What a sin, but it all feeds my energy. Banu bot? Smoke, fire, it's all going up. Don't you know I ain't afraid to shed a little blood? Smoke, fire, flares are going up. Flares are going up. Oh, won't wait my Okay. You are welcome. You know I've been hurt before, yeah, you know the score, and I know you want more. You want me to thaw out, but you know I get ice cold, I get cold when you don't go slow. ID qayda, ID? Bul уже boldıq ǵoy, matchqa kirip ketti, jigitler. You need me to Áwmet barshasına. And I know you are worth it, and I know this could work if I could only Так. Ketip ketti ǵoy. Короче, keteyik. Banu bot deydi. Чё там, Banu, kirdiń be? Banu, qay jerdeseń? Men bir tanısım ǵoy, júdá uqsaydı ekenseń sen maǵan. Ceza, kórdiń ǵoy, bot ekenin, Ceza. 65% adam bot dep tursań. Ma, kórdiń ǵoy, mennen ótken bot ekenseń. Okay, we are lock this fight. Thank you, my all follower. Thank you, all my subscriber. This time, sorry, not sorry. Pencil, Crazy, Zaizen. Okay. This time is this 71 players joined. Siziń turnirge bes qatnastı ma? Да, qatnasadı, jigitler. Zaizen, Pencil, sorry, Crazy, all players named, alive. This is time. Roger, Pencils. This moment, a very beautiful fight have. Okay. Ooh, Craft Vortex. Minus this moment, Shadow. Okay, last player. Last player, James. 13, Shadow. I, teams 25. All players alive. This moment, top Zuma and only boy attack it for, attack it to Shitel. This is very near. Okay. Jesus. And it is much. He's here. This player very best highlighter. Yeah, teammate alive, alive, Shamshed. Shitel. This time, my friend. We are like mania. We are like three team. Teams 8, teams 30, teams full players have 20s. Uzumaki. Attack it this time. Karakia. Teammate Uzumaki. Okay. I need. Uzumaki. Oh. We need this moment. Karakia. Okay, help it. Nice. На школе есть челики? Не знаю. Angliyche sóylep atqanda orıssha dep qosasań sen onı. Okay. Win it. Teams 20s. Next. Details, alive. Positions, toilet. Siziń turnirge qıyar shıǵarıp berse, jarat любой. Kórsin. Jumali bir sakiradi, eki sakiradi deydi ǵoy, mına multfilmde. Sonday boladı. Jigitler, layk basa almay atqanlar, sizlerdiń podderjkańız kerek. От dushinan ekran ústin basıp tursańızlar, layk basıwǵa boladı, ya. Kelińler, давайте qollap otıramız. PUBG. Welcome, welcome. Friends. Every day practice match for biggest tournament. Well, look, the best fight. Okay, well, look, rotations, teams, 20. Follow, follow all my subscribers. Double tap to screen. You are easy like it. This stream. Thank you, all my subscribers. Let's go. Okay. Next fight. We are, ooh, very teams, teams Gravitas, Supreme, Prince Rock, Big Sultan, Mergen. Teams Kazakhstan, player Lucian. Akıl, Psih, alive, these positions. Have two teams, 10. Name it player. Volodika, Rufat. Okay. Prince Stop. Ooh. Have knocked teams 12. Name it Gravitas. Okay, Umbal. Knocked teams Gravitas. Akıl attacked. Ooh, Prince Top knocked this moment. Okay, ended teams 12 this moment. Winner this fight, teams Kazakhstan. Numbers 2, Sub-Zero. Lock all fight. Waiting your fights. Okay. Near to teams 10. Два players. We are look positions. Melta. All seven players, teams, all teams. These positions. Three. I will follow with my subscribers. Follow, follow, let's go. Okay. Well, next match. Next fight. Rufat. Volodik. Sub-Zero. Francis, Psix, Akıl, Ambal. Oh, knocked this moment, Rufat. Beautiful. Grenade. And a comeback from Ambal. Help it. All teams, players. Damn it. Okay. Next grenade. Vladik. Kap. Rufat. Okay. Ooh. Okay. Ended this team, this fight, teams. Number two winned. Okay, Sub-Zero. Lock. Shıǵıp qoydı-aw deymen. Next fight from Shamshet. Teams 24. Okay, look at enemies team. Teams Nomad. Nomad from Kazakhstan. This fight, Team Karakalpakistan and Team Kazakhstan. Who wins this fight? Eskerman. Waiting. Enemies team. Karakalpak attacked. Eskerman this moment knocked. Heavy grenade. Okay. Shamshet. PG Erlan. Block enemies team. PG Erlan attacked. To enemies team. Okay. Oh! Sure. DBS. Ey. Erlan alatın shıǵar, ne ma? Oh, next fight. Teams 20. Follow, follow, follow. Ózi bar. Jilla, Telegramǵa kir. Zayzay, okay. Berdaq NKS. These positions. Yes, 23. Okay, we are look, next team. Shito. Team Scav Official. Qızıq kórge tayınsızlar ma, jigitler? Okey, okey, Berdaq. player. Berdaq. Berdaq have near. Damn it. Marihuana. Enemies player. Plagerko. Yerko. Ema. Anaw ótpey, kórmey qaldı. Rotations. Nurdawlet. Tak. Go, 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 go. Ryzen. Ye. Dáwlet. Ha? Market. This one. Imperiya. Oh, beautiful. O, Imperiya. Щитя. Look at. Tak. Tak. Dosım, amansıń ba? Jaqsı. Isko, чё там, братан? Nurdáwlet. Nurdáwlet. Legend, legend. this moment alive. All teams four. All players seven. Teams five, teams seven, 17, teams 18 and six. Team player six. Name it Ryan Boyka. Knock it. Enemy team. One, this moment we are look. One vs two. Okay. Tak, házirde top 1-de Trayan Smit, 95 Prime, 95 Habot, Ryzen. Eki kill menen top 1-di alıp ketti, 95 komandası jaqsı. Elon Aziz, Mexo, Ajeke, Trayan Boyka. Eki kill menen top 2, Black Shark, mınday oyınshımız, hám de Crazy. Yes. Nurdawlet. Nurdawlet kóp kózge túsip atır, ya. Házirde altı kill. Top 3-ke shekem bara alıptı komandası menen. Házirde Ózbekstan komandası oyınshıları altı kill menen top 4. Crazy, Great Apollo, Almatbek. Házirde altı kill, top 5 nátiyje. Qurbaev, Jamshed, Kiev. Jeti, bes kill, top 6. Kiev, yaǵnıy Kiev. Kiev Official komandası oyınshıları bir kill menen top 7-de jaylasıp aldı. Kaos, Ilya, Sub-Zero, Erko, Aza, nol kill, top 8. Imperiya, tórt kill, top 9. NNN, Psix, Akıl, Ambal, Francuz. Jámi qılıp 12 kill. Hám de top. Yaǵnıy bular Qazaqstannan kelip qatnasıp oyınshılarımız. Jámi 12 kill hám de top 10. Hám de qalǵan nátiyjelerde boladı. Jámi 24 komanda qatnastı. Názerde birinshi orında bolsa 95 komandası qolǵa kiritip ketip otırıptı. Nurdawlet eń kóp kill qılǵan oyınshı. Álbette, sonı kórsetti. Yaǵnıy Psix eń jaqsı oyınshı. Trayan Smit komanda ushın eń aqırǵı killdi alıp, top 1-di alıp bere aldı. Kettik pe keyingi matchqa? Subscribe to channel by click friends. Raxmet. Lene. Tak. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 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 Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Hi everybody, how are you all? This is we our stream. Subscribe to you, dears. We respect you. We love you. Without the party games you seen on the screen, in your favorite, we are Siberian Karakalpakstan PUBG Sports Tournament just for you, dear friends. Always follow us and we will continue to create more news to make you more interested in PUBG game. Так, jigitler. Go, go, go. Так, next match created this time. Erangel yaki Miramar, jigitler, jazıń qáne chatqa, men keldim. Kettik qáne. Qaysısın, jigitler? Aldılarıńızda men barman. Taǵı da keyingi matchtı basıwımız kerek. Erangel yaki Miramar. Jańa úyrenshik biziń inglis tilinde jańa sóyledi, bayqaǵan bolsańızlar. Birinshi qalayda nastroy tuwrı kelmeydi. Quday qálese, arada bilip tursa, jigitler, angliyskiy hám shashılıp atır. Kórdińler ǵoy. Quday qálese, podderjkaǵa adam qosadı maǵan. Strim waqtında sóylew ushın maǵan járdem beredi. Bul arada inglis tilinde hám taza sóylep baslayman, jigitler, ya. Kettik, kettik. Erangel yaki Miramar. Jazıń qáne chatqa. Erangel, Erangel, Erangel ma? Tek another PUBG. A, Miramar dep qoyıp, Erangel degen qalay ketti? Sońǵı karta ma? Чё там, qollap atsańızlar. Tańǵa deyin dep edim, biraq konkretno, jigitler. Házir kóreyik, usı matchtı jaqsılap ótkizeyik, odan keyin kóremiz, jigitler, ya? Erangel, давай, давай. Onda ashıldı, ya, qarań. Erangeldi ashıp bereyin sizlerge. Ekran ústin basıp tursańızlar, layk basa alasızlar, aǵayinler. Qansha layk basıp qollasańızlar, от души bizler quwanıp qalamız. All my subscribers tap to double tap to screen. Your easy like it. This stream. We are this moment very happy. Have it. Nege mınanday boladı? Túsinbey atırman. Ha, qoyıp tur. Jeke, men ekinshi kameramdı kórsetip, matchtı ashıp jibereyin. Чётко. Erangel, Erangel, Erangel. Kraken. Qarız qaytar sala. Thank you, thank you, my subscribers. Following this channel, we are every day playing practice match for biggest tournament. Так, bári jaqsı, ya? Mında, jigitler. Waqıt jayıldı. Taǵı da lobby ashılıp atırıptı. Erangel. Tez ashıladı. This match password. One. Name it this match. Buǵa. Qarake. Identity play shrink speed 1.2, player gun enable, sound isolation enable, auto open doors enable, aim assist enable, safe zone. 80 seconds, safe zone. Point 8, bug information enable, play zone 1, safe zone, 120 seconds, sniper rifle 3, shotgun 3, AR 3, SMG 3, pistol minus, melee weapon 3, all advanced 3. Backpack, a helmet, armor, ammo, player gun. Right from created next match. Maps Erangel, name it. Al, again. Al, Giver Sports player from Karakalpakistan. Okay. I am send it Telegram link. You are easy join and easy look. Erangel Gold, okay. Anaw, thank you. Web kamera qashan stream? 10 000-ǵa jetken gezde. Erangel qoysa boladı. Erangel! Давай. Alǵa, brat, óziń hám oynasa. Keyingisinde oynayman, jigitler. Keyingi waqıtlarda. Házir búgin sizler oynań. Send that link. Telegram. You are easy find and easy join. Tak, jigitler, waqıttı azǵantay qoyaman, ya? Sizler tez-tez kiriwińiz ushın. Lobby, ID, parol. Házirgi altınshı match. Altınshı matchqa kelip qalıppız. Erangel, ID. Enable. Time. 10 minutes. Send it ID and the password this much. Created room map Erangel. Thank you all my subscribers. Following all my guys and the girls. Kirmey atır ssılkaǵa. Ssılkaǵa kirmeydi. Sizler de Kibersport Qaraqalpaq dep jaqsılap qarap, Telegramǵa izleń. Yaqshı ma, jigitler? 1600 bir zatlıq aǵayin ishinde bar. Taǵı da 3600 bir zat aǵayinimiz bar ishinde, gruppa bar. Qalay da ekewiniń birewine kirseńizler, YouTube, в общем, usı matchtıń ID parolleri qadalıp turıptı. Kanaldı bárińiz biletin shıǵarsız, jigitler. Kire almaytının bilemen ana Telegram kanalǵa. Kettik. Tak. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn Go, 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 go. Follow all my subscribers. Bro. Let's go. Before you get mad, you gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. Alǵa, jigitler, alǵa. Aqırǵı match shıǵar, endi kóremiz. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. Так, this time 33 esport players joined. Half time. 5 full minutes. Давай, Тимур Ватаев кір, братан. You gotta fall down before you fight back. Aw, waqıt bar. 5 minuttan keyin match baslanadı. Alǵa! Так. Qaraq boyınsha jaqsı. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I Go, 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 follow. Cursing myself. All welcome, my friend. Times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. Men keldim, Silvan, что там, братан? Was feeling so weak, but baby, Tap to double tap screen. Double tap to screen your stream. You are easy like. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles. Go, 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 follow. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. Так. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Aha. Чё там, Головкин? Геннадий Головкин, welcome. We are waiting to you. Qoyayshı, yaqshı, qoyayshı, sosıttım. Tak. Let's go. Take a hit, shoot me down, shoot me down. I won't ever hit the ground, hit the ground. Playing dead, I'll never do. Gotta keep an eye on you. End it. Time. Promises broke again. What a sin, but it only feeds my energy. So don't expect no sympathy. Smoke, fire, it's all going up. Don't you know I ain't afraid to shed a little blood? Smoke, fire, flares are going up. Flares are going up. Oh, won't wave my white flag, no. This time I won't let go. I'd rather die than give up the fight, give up the fight, give up the fight, give up the fight. Won't wave. Tak, qosıq bárin alıp tasladım. Как, bizler ketiwimiz kerek keyingi matchqa. Ashıldı. Tómende kórset, kóke. Qaraqalpaq qayda? Qaraqalpaq, qaraqalpaq degen oyınshımız kóp bizde. All my subscriber, following. We are playing every day. Practice match for biggest tournament. Let's go, dear my friends. All guys and girls. Well, look, next time. A very interesting match, best fight, best highlights, best rotations. Tak. Enable sound matches. We'll look next time. All teams rotations. Okay. Bárshege áwmet. Brat, iltimas bar ǵoy. Usı matchtan keyin 99 qaraqalpaq degen muzıka podarka qılıp jiberse, Usinas degen muzıka bolsa, muzıka degen jerde boladı. Usinas! Ol qanday ol? Maǵan Telegramda jibersheshi, sol qosıqtı qoyıp beremen, mına qosıq deseń. Ssılkasın jiberseń de qoyıp beremen. Jiber, bratan. Tak. Троем бойка. Teams. Number one. All teammate players. Princessa, The Everest, Karl Shuhrat, jumped to near farm. Okay. We are look all players rotations. Have Shuttle, James, have official Full Horizon, Cam, Ajeke. Латиф, Офсайд, Сила, Old Walkers, это стоп, здесь на пика. Old Walkers. Okay. Teams. 707. Look. Well, look. This fights. Positions pressing. Doslar. Nima? Ne bolıp ketti? Ot bar eken. Tak, Sila. Businas degen qosıq pa? Qanday? Businas degen qosıq kóp shıǵar, jigitler. Давайте, maǵan qoyıp tur. Qoyıp beremen házir. Dizzy Ford, Whited, Teams enemy. System numbers 22. Oo, зубаки. Вообще, háreket, aybat. Al, teams. Player. Win it, this team, 24. Ne. Five. Next fight. Position Smelta. Gold Walkers. Legend. Latifov. Teams 25. A lot of player. Knock at this moment, Walkers. Lock. This moment. Oh. Full players, 25. I'll file it. These positions. From 21 teams. Okay. Well, yeah. Let's fight. Yeah. School. Chico. Look at team enemies. Squad. Price. Park. Rico. Hunter. Shooter. Dialog. Bul Ryzen, Team 6. Bratan, pet penen oynap atır Poco degen. Cheat penen Aziz Abdikadirov, kóremiz, davay. Вот так. Go, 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 Poco cheater. Okay. Arjana bersin. Qayta bandı bermeysizler ma, jigitler? Cheat penen oynap atqan bolsa ne qılsın oǵan qayǵı? Ol óziniń probleması. Da? Okay. Teams 18. Ryzen. Shuka blocked. No, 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 no. Velok, damn it. Shuka. Okay, blocked. Ryzen. Wait it. Ne? Rico. Chico. Okay, Rico. Well, look, this moment, two players. Bratan, oynap qalıp tepip ketse, brat, просто aytaman. E, Aziz, sen umıtıp ketedi ekensin ǵoy. Aziz Abdikadirov dep oqıp qoyǵan qara. E, onı Aziz benen desheshi. Úyrene salmaydı seniń ne ekenin. Shito. Bravo. Solo. Three players. Shit. Rico. Rico's half behind. One players. Go, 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 go. Tak. We are all players. Oh, fuck. Fight this position. Great. Apollo. Crazy. Almatbek. Dealer. Не. Nines is team. Player. Alpamıs. UKTV. Tablet. Aydos, Qaraqalpaq. Live здесь teams. O, attack. This time. Teams, 19s. Attack to 20s team. Alpamıs. Knocked. Okay. Last player. Live Qaraqalpaq. Ended this player. All player. Teams 19. Well, tak. Ólgen oyınshılardıń dawısı esitildi ma, ya? Pokonıń oyının kórsetti. Poko. Poko, ne boldı? Poko degen крыса, крыса dep júresiz. Kim ol? Kóreyik qáne Pokonı. Next fight. Yeah, teams. One, two teams, 20. And teams. 21. Surprise. Focus. Killer. Kóreyik qáne, anaw chiter ma ne? Chiter dep atır ǵoy. Poco X5 Pro. Al, no. Outwalkers. This moment, Poco X5 Pro. Have it knock. To last player, Uz Legend. Teams Uzbekistan. Players. Carlo. Very best player. Brat. Троем Бойко. Принцесса. Pencil. До утра siz? Ne qıldıń? Iskender Mıńbaev, личный zat jazıp alsań, Quday. LF this map. Как LF this match? Total. This moment 21 players, all total teams 10. Okay, Princess Locket this moment. Attack it. Attack it, one. Evet, no. Poco X5 Pro. Okay. X5. Uzumaki. Okay. Pilot this fight teams. 707. Need the near alive. Teams 21. Name it players. World Walkers. We look maps. Brian Boyko. Last player, Princessa. Teams number one. Walk. Enemies team. Elevens. Carlo attacked. Ekstra chiter bul. Kim o? Kóreyik qáne. Chiter bolsa, qaraymız, jigitler. Sonı qarap otırman ǵoy men. All my subscriber, double tap to screen. Your easy like this stream. Follow my subscribers, all they are my brothers. Follow this channel where every day practice match for biggest tournament. Well, look, best match, best fight, best highlights, best tricks. Teams. Well, look, teams, alliance from Uzbekistan. Carlo. Where? Shamshet. Last one player, teams 24. Jáne bola ma? Yaq, bul aqırǵı match, jigitler. Búgin 10 000 prosmotrlıq, aǵayinler. От dushidan bársheńizge raxmet. Чёткий ótti búgin. Erteń de taǵı da, erteńge tayarlanbasam, búgin конкретно siz. Sharshadım, jigitler. Sharshaǵan joqpan aw, qanday. Kóp energetik iship jiberemen. Bul jappay turıptı, короче. Planshet jaqsı ma, jigitler? Jasaǵan jaq usı jer boldı. Jaqsı nátiyje kórsettik qısqa waqıttıń ishinde, ya. Báribir de mına jerdegi счётчик izge qaray aylanıp ketip atırıptı. Búgingi rek, yaǵnıy búgingi báribir de dawamlı strim, bul paydasız. Taǵı da erterek uyıqlaǵanım jaqsı boldı ma? Al, házirde tórt komanda hám de 10 igrok jaylasıwda. Tablet. Так, Teams. Alliance. Как? Tablet. Ekran ústin basıp tursańızlar, layk bassaq boladı, aǵayinler. Qollap ketseńizler boladı. Kettik, qáne, basıp, ya. Oyında chiter bar. Qalay chiter dey beresizler, bárińiz? Jigitler, давайте men qarayman. Poco X5 Pro degen chiter dep atırsızlar. Kóreyik qáne. Múmkin endi. Jalıp berip kórmeysizler me, jigitler? Hámmeńiz hár túrli jalıp berseńizler, qabıllanadı ǵoy. Nege hámmeńiz chiter dey beresiz? Zafarbek, тоже sen be? Assalawma áleykum, qalay, bratan? Qalay jaǵday? Jaqsı, Paraxat Táńirbergen, от души, jigitler. Чёткий ótti búgin. Qalaysızlar, amansızlar ma ózińiz? Так. Tablet. Ну-ка. Teammate. Так, jigitler, tez fayt bolıp ketip atır, sonshelli dárejede. Eki komanda hám de altı oyınshı qaldı, ya. Altı oyınshı, yaǵnıy 2 vs 4. Duo vs full squads. Walkers, legend. Last player, teams 21. Players alive. This moment, teams 11. Okay. This map winner teams Uzbekistan players. Uzlegend, Poco X5 Pro, Carlo Legend. All total kills 22. Kill it. I think so. Legend, Legend, Zinstan Pico, Walkers. All total kill from Walkers, eight. We are look these positions, all teams positions are all kills. We are look. Hesh qaysısında kill joq pa, jigit? Так. End this match. Dialog. Carlo. Best killed this match. All total kills 10. Best match, best player this match, Uzbekistan players. Name it Uzlegend. Finished kill. This map, Carlo from Uzbekistan. Jigitler, brat, akkaunt satatın kanalıń bar ma? Yaq, joq. Jigit eken, yastaǵı. Bilmeymen, jigitler. Juwmaq men shıǵara almadım ele bir. Ana, Poco X5 Pro degen oyınshıǵa. qarap. Kanal bar ǵoy, jigitler. Ózińiz, áne, rezultat shıǵarıp ala beresizler, ya? Yaq. Jigitler, от душиnan bárshe-bársheńizge raxmet. Короче, búgin jaqsı kún boldı. От душиnan bársheńizge raxmet. Búgin ózgeshe kún boldı, ya? Sizler ushın hám ózgeshe kún ba? Ya, jaqpadım ba? Búgin birinshi qádem qoyıp aldıq 10 mıńǵa degen, ya? Пока-пока bársheńizge. Búgin jaqsı kún boldı bársheńizge. Bizge ótkizgenińiz ushın bársheńizge raxmet aytıp qalamız. Tak. Kóriskenshe, aǵayinler, erteńge shekem. Taǵı da bir qol jibereyik ta. Yaq. Короче. Jumıslarım bar. Taǵı da sharshadım, jigitler. Чёткий boldı. Erteń erterek baslaymız taǵı da. Sóytip-sóytip uyqını asha almasam, óltirip alaman jege. Búgin kóp energetik iship jiberdim. Baslawına úsh energetik birden ishkennen keyin júrekke basqasha tásir etip turdı da, короче. Пока-пока, aǵayinler. Raxmet bársheńizge. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkest spot in my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing myself, I burn the furniture. A million times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world, I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion.